阿弥陀佛，阿弥陀佛，阿弥陀佛，阿弥陀佛。世界 Amitabha, 各地的莲花童子们，大家 Dhamma 早安、Kumaras all 午 over the 安、晚 world. Good 安。morning, good 我 afternoon, 是 good 今天 evening. 的主持 I'm 人， today's 来自 host 台湾六座 from 堂的 Taiwan, 莲花于 Liutu 飞。Tang, 今天是台湾 Lianhua 时间Yufei 2024 Dhamma 年3月 instructor. 14日星期五。It's 我们 the 网络大学 14th 第 of 七门 March, 课真佛密 2025, 法二。今天的 today, 课 right now 程 in 有 Taiwan. 三语直 And 播，课程结束之后， there, 教学 the 的 class 3语 today will be 4语 conducted in 将会 three 上我们 languages. 网络大学和 And the 同 video 修的 recordings YouTube of the 频 lesson 道， will be 大 uploaded 家 onto 都可 YouTube. 以在那里收看所 And 有 everyone 课 can 程的 watch 回播。 all the 今天的 lessons 课 there 程 and the 是第 replay of the 1章 classes. 第7节本尊 Today's 法， class will 黄 be 财 part 神本尊 7法。 of 我 chapter 们 1 将在 about the 台湾 yellow 时间 Jambhala 8 Yidam 点 Yoga 进行 Sadhana, 课 and the 程。 lesson will begin punctually 上 at 学期 8 p.m. 上个星期 Taiwan 呢，我 time. 们学习了 Last week, 台湾法华堂 we 莲音上师 learned 讲 from 授第一 Master Lian 章 Ying 本 from 尊法 Fahua 第2节， chapter 如 of 何 Buddhist 正确 Center 的选择行者 how 的 to 本尊。 accurately choose a 莲音上师指 practitioner's 导我 Yidam. 们，行者将 And he taught 依次 us 第来 that 修 we need 行， to practice 修行也要发菩提 according to 心， stages, and we 要 need 认 to 真无我， give rise 放 to a 下我 bodhicitta 执，与本 and 尊 let 合 go of 一， attachments, merge with 也 our 要依 Yidam 本 deity, 尊的誓愿去实 and 修。 also 非常 practice 的 according 感 to 谢 our 莲音 Yidam 上师的授 vows. 课， Very 非常的 grateful 精 to 彩。 Master Lian 接 for 下 his 来跟大 teachings, 家分享 very 今天 exciting insights. 关于黄财神本 And 尊法 today, 的 PPT， 有 let me 请 share the 坤云助 PowerPoint 教帮我 for 分享。 let us share the PowerPoint for today's class. 师尊说过，我们修黄财神本尊的口诀呢， Grandmaster has 师尊 taught 认 that 为是施福护财因。首先呢，要懂得施的道理。施呢，就 the 是 key 将 to 自己 practicing the 所有 yellow 分给众生。 Jambhala 那施呢，有 Yidam 3 yoga 种： is the cause of 正字、 giving 财 blessings 施、 and 法 protecting wealth. 施、无畏施。 So there are 我 three 们 types 学 of 习 giving, 黄财神本 giving 尊法， of Dharma, 先要 giving 有 of 宽 wealth, 厚 giving of 大量布 fearlessness. 施的心， So to 先 practice 实行布 this 施。 sadhana, we 那 need 没 to 有 first 钱的 have a 人呢， generous and magnanimous heart, 要 and 有 those 3 种 without 布 money 施，也 need 是非常 to 重要。 first engage 第 in 一 three 个， kinds 我 of 们要先 um, 学 giving, 布施 which 食 is 物，辨识给恶鬼 practicing 裸上。第二，我 food 们要 offering 过 or the 山 transformation of 做 food 共 to 生。第三， hungry 我们要 ghosts 好好 and 的学 rakshasas, 习供 and 养白 second, 财 offer 神与 food or 鬼。 vegetarian meals to 这 monks, and third 其 is to 中的 properly 第一 learn the 项 ritual 与 of 第二 offering to 项 yellow 呢， Jambala. 都是施福护财因。因为你懂得辨识， And the 懂得 first 变 and 化， second points 将 are the 最 cause 珍贵 of 最 giving 美好的 blessings and 食物 protecting wealth. 供养给恶鬼罗上，自然 When 就会 you 跟黄财 learn 神 how 结 to 缘。 make 这个有缘呢，就种 offerings to 下 hungry 是 ghosts and 是 rakshasas, you 施 naturally 福护 establish a 财因 connection with 的这 yellow 个 Jambala, 因缘。 which plants the 第 cause 三 of 项， giving 你知道 blessings 了 and 黄财 protecting 神的 wealth. 供养法， The third 由 point 于 about 施福 knowing the 护本 sadhana 尊 of 呢， offering to yellow 乃 Jambala 得施福护财，这真的 by 是 establishing the 两 cause 全 of 其 giving 美的奥 blessings 妙 and 之 protecting 处。 wealth, you then 谢谢大 receive 家的聆 blessings and 听。 wealth 我 protection. 们接下 This is the 来， marvel or a wonder of achieving the 我 best 们 of 来 both 介绍 worlds. 我们的授 And 课 now 的导 let's 师 introduce 连乃 our 上 teaching 师， master for tonight's 他 lesson, 是来自新 Master 加 Lian Lai 坡 from 莲学堂 Singapore, 的常驻上师。 Yuan 上师出 Xue 生在马来 Tang, 西亚，以15岁很年轻，年纪小就皈依了根本上师， and he 实 took 修 refuge 真 when he 佛 was 密法。 15 于 and 2009 started 年 to 出 learn 家， Trubla Tantric 2009年 Dharma. 的9 He 月， became a 至 monk 尊于美国 in 西雅图真佛 2009 密院灌顶为金刚 and 阿斯 later 利。 received the 今 Acharya 天的课 empowerment from 程， Grandmaster 课 Lu. 程之后一样有4题解惑 After 的环节， or at the end of 我 the 们 class 将会 today, 恭 there 请 will 来上 again 师 be a 一一的 question and 为大 answer 家解 segment 答疑问。 where we will 我们 invite 会 Master 先 Lin 解 Lai 答上 to 星期没有解答 answer 的 the 问题，再 questions 来 one by 解释 one, 今天大 and 家 we 的 will 疑问。 continue 温 with 馨提醒 the 大家， questions from last 您 week 的疑 that were 问 not 一定 answered 要跟 first 今天的课 before 程有 proceeding 关。 with
questions from today. 希望大家 So 都能 another 够 gentle 打开 reminder, 视频，please make sure that your questions 写 are 上你的房号， related to today's 提 class. 上来。如果有看到大家的名字呢，就会跟大家打招呼。And if you 我 can, 们欢 please 迎 rename your profile 教 so 育 that 处 I 处长、can 主任课 greet all 上 of you 师、授课导 when I 师、see 原来 your 上师，profiles with 还 your 有我 names. 们的辅导员、Let's welcome everyone, 艺才讲 the 师、美容助 masters, 教，还有 the 线上的 counselors 人 of the 类导 class, 师、有 Master 正 Lian 师兄，Fei, 还有 Tu 莲 Dharma 花 Brother 做 Tu 人 Cheng, 讲师好，who's the 莲 Indonesian 花在 interpreter 天 for 野师 tonight, 姐好，还有台湾的 and 姿容助教莲花木荷，还有小香助教，欢迎 good 你， evening to 还 all 有 these Dharma 天 brothers and 夫 sisters. 助教莲花允英师姐，还有我们新登堂所有的同门哈，还有欢迎玉校助教秀姬师姐好，在法国的秀姬师姐，还有青春师姐、善明同学会所有同门，还有安华助教、吴美师姐、小金师姐。像这样，大家打开视频，我大概看了你们的大家的脸，跟大家打招呼，叫上你的名字，是不是很开心啊？谢谢 Are 大 you 家的 all very 配合。happy when I 我们今天的 greet 课 all 程 of you 将 one by 在 one by 8点 name 正 when 开 you 始。rename your profiles? 现在时间来到时间7:56，The time is 请大 now 家准备好你 7:56 们的 p.m. 纸笔。Please prepare your pen and paper. 我们今天的课程一定非常的充实而且有 I'm 趣啊，sure tonight's 因为原 class 来上师 must 陆 be 上 very 的说课是 interesting. 非常的精彩，而 And 且非常的趣味的，相 I've 信大 heard that 家肯定已 Master 经 Lian 收 Lai's 获 classes are 满 very 满。 humorous. I'm 接 sure 下来我 everyone will 们在 be 这里有看到 richly 我们教 rewarded 育处 by 处长 tonight's 林克 lesson. 上师，上师 And I 好，also see Master Lian 欢 He, 迎 the 你，director 主 of 人 the 人 Education 助教，Department 还 of 有台湾 Tribhuda 的美 Foundation, 师姐，还有 and 香港的莲姐， various Dharma 非 brothers 常 from 好，谢谢两 Taiwan 位。 and Hong 新 Kong. 加坡素慧师姐，还有台湾的老钟师兄，来自大马方广堂所有的同门，还有澳洲悉尼的建清师兄，法国的爱群师姐，大家好，阿弥陀佛，欢 Greetings 迎 to 大家一 everyone. 起在线 Welcome, 上一起授课，一起听课。welcome everyone for your participation in tonight's 我 class. 们今天的课程呢，Our class tonight 就是讲述第一章，第七 will 节，will be 本尊法里 part 面 7 of 是房 chapter 产 1, 生本尊法，the 非 yellow 常 Jambhala 期 Yidam Yoga 待原来 Sadhana 上 in 师 the Yidam 宝 Yoga 贵的一 chapter. 些资料，还有一 And 些 thank 授课，我 Master 们 Lian Lai for his 可 precious 以大家 teachings. 准备好你的纸笔、你的文具，准备在我们课程中可以记录你的重点。 And once again, make sure you're settled in with your pen and paper, well 请大 prepared 家打开 with 视 your 频。我们 stationery. 今天呢，一 If you 样 can, 在 please turn 呃 on your video 我们的 cameras. 课程之后，一样有大合照， And at the 请大 end 家 of 也 the 可以 lesson 写上你 today, 的法号。 as usual, there will be 接 a 下 group 来再 photo. 跟线上的同们打招呼欢迎万亮 And 师 let me 兄， continue with 还 greeting 有 those who are present in our Zoom session 莲 tonight. 花春燕讲师好。莲花这是有的名字不是看得很清楚哈。还有一口是法师嘛，法师好。加拿大的马助教，阿弥陀佛。莲花玉祥师兄，阿弥陀佛。莲花月华助教，欢迎你。好，我们现在在 Zoom 上面呢，有112位，我相信 There are 在 currently YouTube 里面的脸书上 112面也 um, 是有很多同门跟 students 道 or 场一起 people 学 in 习， our Zoom 非常非常 session 的 right 感谢 now, 大 and I'm 家。 sure there are probably many other people watching Zoom and Facebook. 好，假使你在上班没有办法打开视频，就是跟着我们的课程直播一起上课，或者是等下课之后再看回播吧。谢谢大家的留言。Thank you everyone for your messages.
我们现在的时间来到8点整，The time 黄 now 财 is 神 8 本 p.m. 尊 sharp. 法课程正式开 Yellow 始，让我们 Jambhala 一起 Yidam Yoga 虔诚合 Sadhana 掌，顶礼根本 Part 坛 7 城上 officially 师，commences. 历代 Let us 坛 first 城 put our 祖 palms 师、together 坛 to 城 pay 三 homage 宝。to our lineage guru, 我 Buddhas, 们恭 Bodhisattvas, 送 the 莲花 triple 种子 gem. 心中，祷 Let's 告 recite the 7遍，Pama祈 Heart 求师 mantra 7 尊与 times to 坛 pray 法 for 加持，Grandmaster's great 加持 blessing, 今天的课 to 程一切 pray 顺 to 利圆 bless 满。tonight's 请 class 手 to 结莲 proceed 花同的 smoothly. 手印，观 Form the 想根 Pama 本坛城 Kumara 上师注顶的 mudra. 宝光。Visualize 记 Grandmaster 咒 Om above your Guru crowns, Lin radiating Sen light. Shidi Hom Om Guru Om Lin Guru Sen Lin Shen Shidi Hom Sidi Hom. Om Om Guru Lin Guru Sen Lin Shen Shidi Hom Sidi Hom. Om Om Guru Lin Guru Sen Lin Shen Shidi Hom Sidi Hom. Om Om Guru Lin Guru Sen Lin Shen Shidi Hom Sidi Hom. Om Guru Om Lin Guru Sen Lin Shen Shidi Hom Sidi Hom. Om Guru Om Lin Guru Sen Lin Shen Shidi Sidi Hom。Hom. 阿弥陀佛。Amitabha. 大家好，尊敬的授课导师莲 Welcome 台上 everyone 师，and 尊 greetings 敬的 to 会 our 长陈 teaching 楚上 master, 师，尊 Lama 敬 Salim 的教 Lai, 育处 TBF 处长林 chairman, 克 the 上 director 师，of the 尊 education 敬的 department of 文宣 TBF, 处处长任月 um, 上师，尊 Master 敬 Lian 的海 Yue, 关处处长任 Master 佳上师，Lian 还有尊 Xia, 敬的莲飞 the 上师，以及课 Master 程 Lian 尊敬 Fei, 的所有的上师、and 教授 all 师、法 masters, 师、senior 讲师、reverends, 助教以及 reverends, 全 Dhamma 球世界各地的 instructors, 莲花童子 Dharma 们，大 assistants, and 家 all 早安、午 Pamakumaras 安、around 晚 the 上 world. Good 好。morning, good 今 afternoon, good 天我们 evening. 课程是第1章第7节，Greetings to 本 all. 尊法的黄 Tonight's 财 class 神本 is 尊法。part 7 of 课程 chapter 要 1 点是：about the yellow 我 Jambhala 们 Yidam Yoga 为何 Sadhana. 要将黄财神列 And 为真佛 keys 陀的八 of 大本尊之一呢？第 tonight's 二 class 是修 are 持黄 why 财 was 神 yellow 本尊 Jambhala 法的 included as 要 one of 诀有 the 哪 eight 些？principal Yidam deities 第 of True 三 Buddha 是 school? 修 What 黄 are the 财神 keys to 本尊法 cultivating the 为何要 Sadhana? 有这四 And 个 why 道 does 理？one need to know the 我 principle of 们 giving to 一 practice the 起 yellow 合掌，Jambhala 我们 Yidam 来 Yoga 恭 Sadhana? 请佛觉 Let's put our 四约 palms 佛 together to 恭 welcome 去博学多闻的莲来上 humorous 师为我 and 们授课，请大 endowed 家 with 在留言区打 extensive 上 Buddha 八 Dharma 八八八 knowledge, 八，Master 欢 Shi Lian 迎 Lai, 莲 and you 台 can 上 welcome 师。him by typing 888 in the chat window. 在劳烦的恭敬合掌，Let's 我 put 们 our 一 palms 心顶 together 礼各位 reverently 传承 again 上师、圣 to 尊 pay 法身 homage to our lineage guru, living Buddha 一 Liansheng. 心顶礼 Wholehearted 真佛 homage 中历代 to 传 True 承 Buddha 祖 School's 师，lineage masters. 一心顶礼今天的课 Wholehearted 程本 homage 尊 to 黄财 the 神，deity mentioned in today's class, 一 Yellow 心顶 Jambala. 礼坛城三宝，Wholehearted homage to 请 the triple 求 gem 放 of 光 the 加 altar and 持， shrine. Please 让我 radiate 们 light 学习一 to 切吉祥圆 bless 满。tonight's lesson to be 我 auspicious 们 and 至高无 fruitful 上的 for 各位上 everyone 师，甚至 learning. 莲生佛 Our 佛、most 师母 esteemed 莲香 His 金刚 Holiness 上 Living 师，Buddha Lian Sheng, 然后我们 Shimu 的 Batra 尊 Master 贵 Lian 的 Xiang, 教育处处长、校长莲和上师，还 Education 有我们的 Department 会长 Director 道上 Master 师、Lian 各位处 He, 长、各 Chair 位上 TBF 师、Chairman 各位 Master 教授师、各位法师、Master 各 Gao, 位各级的弘法人员，我 and 们大家 all 好。levels of Dharma propagators, Dharma 诶，siblings. 也 Greetings to 是 everyone. 首先要先感谢我们这个联合 First 上 of 师 all, 啊，let's 因 thank 为他很 Master 早以 Lian 前 He 就邀请我来网络授课， because 可是 he 我一 invited 直 me a 有一 long time 个 ago 恐 to 惧感， teach online, 就 but 是因为 I 我 had 有 this 这个 fear. 社恐，不是社会的社哦，是摄影机的摄。其 I 实 had 我 this 现在 fear of 看着你们， cameras. 我也是蛮害怕的。So when I look at the 然后联 screen 合 now 上 and see 师 all 跟 of 我 you, 说，他 I'm 说 feeling a 刚开始 little 的时候啊，他也是有一点 nervous. 胆怯哦，然后就准备了 So 很多资 Master 料。 Lian He was 然后他 also 说，发现越准备 hesitant, 表现的越不好，越 and 不 then 准备 he 表现的越好。我听了 prepared a 后 lot, 非常有 but 道理，所以 the 我 more 准 you 备的 prepared, the 更 more 好了。anxious he felt. 我是不 So 会上 he 当的人，realized that when he 因 didn't 为 prepare 我 so 不是 much, 像联 he 合 wasn't 上 so 师、联 anxious. 上师他们在 But 佛 I'm 学 not like 上、语言 Master 上 Lian He or 都 Master Lian 天 Yue, 赋异禀 who are 哦，so 所以我们自己 talented and 要自 and 量一 gifted 下，in language. 根据根据自己的专长来 So 发 I have 挥。to 好，在没有 try my 开 best according 始 to my 进入这 abilities. 个主题 And 之前呢， before 先跟你 entering the 们 subject tonight's lesson, 大概介绍一下这 let 次 me 的真 first 主义法 introduce 为什么一开 True 始 Buddha 是从 Tantric 这个第 Dharma 7节 to 开始呢？ why 其 is it 实这个真 beginning 佛 from 密 part 法 7? 总
共有34节。 There are 我那时候 34跟雷音上 lessons in 师 this 本来 course, 是 True 建议 Tantric 说 Dharma 本 2. 尊法由他一个人 I 全部做完就 recommended 好了， that
为什 Master 么 Lian 呢？Ying 因为我们 can 大家每个上 can 师有自 teach 己 the 的 whole chapter. 一 Why? 切入 Because 点，each 大家的 master has their 分 way 享 of 的方 entering the 式不太 topic, 一样。and the way they 但是 share 我 the 们 information 的 is different. 伟大的莲音上师说 But 啊，要 our 法物防 great 麻，master 他希 Lian 望 Ying 我也能分担一些，这 said 就是我 that he 们 has 之 very 后a 因为 busy 本尊 Dharma 法分 propagation 成两 schedule, 部 so he 分，hoped 我 that 是应 I 该 could 是从 share the 第load. 7节开 So 始，然后讲了3个本 I'm 尊之 meant 后，to 再 begin 来 from 做 part 总 7 结。所 and 以分 to 起来的话，conclude 刚好 chapter 就 1. 我们 So 34节课里 34面，我们一 lessons 起 in 得 total, 到的是7节课 divided by 2 will 这 be 个授 17 课。 lessons each. 其实我们得到这个教材的时候啊， When we 是 received the 这个 class 课程 material 1个月前， for the course, 所以其实 we got 我 it 需要更 a 长的 month 时间 ago. 去准备， Actually, 还 I 有去 need a 消 longer time 化， to 还 prepare 有 and 去 digest 想办法 and to 以 think 适合 of 大家的方式 ways 来讲解。 to teach in a way 所 that would be 以 suitable for people to 希望 understand. 今天准备的课程 So 会 I 帮 hope 助 that 到 my 大家。 preparation 我们 is able to help 就 everyone today. 言归正传，直 And 接进入 let's 今天的主题 dive into today's topic. 假如我讲话有点结巴，这个 If 用词 I'm 不当 a 的 bit 话，请大家见 if 谅哦， I'm not very 因为有 smooth in 点 my 小紧 speech, 张。 please forgive me because I'm a little bit nervous. 好， Okay, 在还没有开始讲王财 before 神 we 本尊法 begin 之前啊，其实啊， talking about the Yellow 王财 Jambhala 神 Yidam 跟 Yoga 我是非 Sadhana, 常有缘的。 actually, 什 Yellow 么 Jambhala 有 and I 缘 have a great 的程度 affinity. 到什 Why 么过 or 程 to what 呢？ extent? 有一阵子我差一点 There was 以 a 为 time 我选错本尊的。 I nearly 那 thought 时 I had 候 chosen the 幸好 wrong 去了 Yidam. 美国请教师尊之 Luckily, I 后， went 才知道 to Seattle 本 with 尊 consulted 是 Grandmaster. 提醒者有因缘的。 Then I realized 所以 that 我觉 Yidam 得 has 这 comic 是 affinity with 我的 the 第一节 practitioner. 课，也是由王财神开始，是非常的 So 殊胜。因为我 the 们这 fact that I'm starting with 个 Yellow 课程是在 Jambhala 网络， 不 is 是 quite 在remarkable 这个线上授 because 课，所 this 以 is streamed 关于 live 感应的东西啊， over 点到为 YouTube. 止就好哦。以后有缘的 So 话，去到道 regarding 场 spiritual 跟你们分享， responses, 所以我 so I will 们 not say 有 too 机会 much, but 进入 if 这个 I 王 have the 财神 chance 本 to 尊 meet 法 all of you in person at your 是 cultivation 福 venues, then 不 maybe 才 I'll 定。 share more. 这个今 So 天的课 about the 程 Yellow 大概分 Jambhala 为 Yidam 5个 Yoga, 部分。 the 第一 key 个是 is about the 我 cause of 问 giving 你答， blessings and 为什么 protecting 会有 wealth. 这个现 The 象呢？ first part 因 is a 为在还没 Q&A 有开 section. 始之前，从问题里面让你们产生了疑惑，从 Why 疑 am I 惑当 beginning with 中你们 this? 对它 Because 产 I 生 hope 好 that 奇。 I will 当 raise 然，答 questions 案 that make 也 you 许 think and 在 reflect, 授课的过 and 程 then 当 during the 中你 course 们 of 自 the 己发现， lesson, 然后 you 答案我们 will 会 come 在 up 课 with the 程最后 answer, 请 and 大 at the end 家 of the 发 class, 挥你们的想象力。 I hope all of you can 然后第二个就是讲解 um, 王财 come up 神 with 跟 your 生活 answers 中大大 based on your 本尊的因 imagination. 缘。 And then the 然后我 part two 们 would be 接 about 下 the 来 connection 私下王 between 财 Yellow 神， Jambala and 之 Traversals 后 eight 进入本尊 Yidam 法的仪轨。 eight principal Yidam 第五， deities. 最 Then 后 we will talk about 师 Yellow 尊教 Jambala, 我 getting to 们 know 关于 this 修 deity. 持王财 And 神 then 本尊 what 法 number 有哪 part four 些 is 要 about 义跟口诀呢？ what did Grandmaster teach us about 好， the 进来 keys 第一 to 个 practicing Yellow 我问 Jambala 你 as 答，我准备 Sadhana. 了2个问 So 题， let's 看看你 enter 们自 part one. 己有 I 没有 have 办法回 prepared 答。 two questions and see 第 whether 一 you 个 can 问 answer 题， them. The first 王 question. 财神为什么自己不召 Why 集 is 5 Yellow 佛 Jambala 为自己 unable 灌顶？ to personally 你们有没 invoke 有 the 想 five 过这个 Buddhas 问 to 题？ bestow empowerment on him and needs 为 to 什 rely 么他自己 on 不 the 召集？ practitioner 假 to 如你 invoke 能 the 召 five 集的 Gyani 动物 Buddhas 方佛的 to 话， empower 难道 他 him 召 so 集不 that 动 the 吗？ swelling in his right big toe 好， can 第 be 二个问题，这是师尊 alleviated? 讲过，包括这个课 The 程也会 second 提到。 question 师 is 尊说，修 Grandmaster has 持 said 往 that 财 when 神 one 本 practices the 尊法 Yellow 相应之 Jambala 后啊， Yidam Yoga 临 Siddhana, 终必定 one will be 往 able to 生天界。 ascend the 其 northern 实 heaven 我 when 们 they 修一 pass on, 行，不就是要往生净土才对吗？ or the 假如这 33 样的 heavens. 话， So 那么是不 when 是 we 我们不应 practice, 该 aren't we 选择 supposed to 王 go 财 to the 神 Pure 呢？ Land? 因为 So 最 does that mean 后 that we 我们是 shouldn't 到了天界，而不 choose 是 the 到净 Yellow 土。 Jambala because it means that we can 看 only 似 ascend 这样 to 的 heaven 想 and 法好 not 像有 to 道 the 理，但是 Buddha's 我们 Pure 一定要 Land? 对根本上师有信心，因为根 It 本上师不 seems 会 a little 把本尊 strange, 法 puzzling,
不能让我 but 们解脱到达净土 we 的 must have confidence in our 这 root 个选 guru 择上，帮我们选一个王财神。好，这个是我的第二个问题。也许 because 当中的 if 你们已经有答案了，不过你们先保留，
我们等到最后的时 If 候 Yellow 一起 Jambala is not, 切 if 开 practicing the 这个两 Sadhana 个 is not 问 able 题 to help us 答案，to go to the 应 Pure 该 Land, then why 说 would Grandmaster include 它的正 their 确的观 Sadhana 点应该是怎么样？in that of the eight principal Yidam 好， Yoga, 直接进 Yidam 入黄 deities? 财神与真 Okay, 火族 part 的八 two, 大本 the 尊 connection 法 between 的 Yellow 缘起。Jambala and True Buddha School's eight 首先，我们 principal 先 deities. 诶看下师尊的原文。So 一般我在 Grandmaster 讲解课 has 程的时候啊， mentioned, 太 okay,长 when 的 I 文字我会 teach, 缩短或者把 I will 重点 try 挑出 to 来。 shorten 如 or 果是 summarize or 句话 extract 是师尊 excerpts 所说的，所以 from 我就不想 um, 这个改变太 to make 多。 it more 师 concise. 尊那 But 时 this 候是这样 passage 说 comes 的： from 往 Grandmaster's 财神的 teaching, so 本 I 尊 didn't 法 change it. 被列为真佛族 Yellow 的八大 Jambala's 本尊之 Yidam 一， Yoga Sadhana was included 是 as 有 one 缘 of 故 the 的。我 eight 认为 principal 真火中富 deities 有的 Yidam 弟 Yoga 子虽然不 Sadhanas 少，但穷困的弟 for a 子也很 reason. 多。 Because 穷 there 困的 are, 弟 although 子 there are 希 many 望如 wealthy 师尊 disciples in 能 True 赐 Buddha 下 School, 一法相助， however, 使弟子 there are 弟 also 子 many 们脱 impoverished 离穷 disciples, 际。 and those 所以 who 这 are 里 poor 就是 hope 希 that 望我们 Grandmaster 怎么 Lu 样 can bestow 弄 a 有 Dharma 钱 or 啊，有 Sadhana 钱 to help 了之 poor 后怎么样？ disciples become 下一 rich. 个，我们知道天上最 We 富 know 有 that 的 in 是 the 黄财 heavens, 神， the 海 wealthiest is 中最 Yellow 富有的是 Jambala, 龙 in the 王， oceans 地 it's the 上最 Dragon 富有的 Kings, 监牢 and 地 on the 神。 earth, the 师尊为什么 wealthiest 不选 is 龙王呢？或者不选 Earth 监牢 Diva. 地神呢？ So why didn't Grandmaster choose 开始下一句怎 Dragon 么 King 说？ or Prithvi? 师尊 Grandmaster 说： said, 于是我想了 I 很久， mulled over this for a 也 long 考虑了 time 很久。 我知 and 道北 considered 方 for 的 a long 多 time. 闻 I know 天王， that 在还 Vaishravana 没有 of the 继续 northern 念之 heaven 前啊，看到我 heaven 这个 is, highlight 的部分吗？ if you 我 see the 想了很 highlighted 久， parts, 也考虑了很久，表示什么？表示 Grandmaster 师尊 thought for a 选黄 long 财 time. 神啊，是真的有想的，不是只是为了选而 Grandmaster 选。 really thought 所以我们要 deeply 对根本上是 about 有 his 信心。 choice. So 他选黄 we need 财 to 神 have 一定 faith 是有 in 因 his 缘， choice. 答案也会在今天的课程解释 And 出 the 来 answer 哦。 will be revealed in today's class. 是天界最富有的一个 He's 天， the 而 wealthiest 且是 diva 护 in 持 the 佛 celestial 法， heavens 这个 and 也 is 是 also a 他的第二个 protector, 重点啊。 guardian of Buddha 因为 Dharma. 黄财 He likes 神 to 最 alleviate 爱 the 护持 poor. 佛法。第三个是他最喜记住穷困的人，而且多闻天王也是一位 And 大利益的 Vaishravana is 天王。 also 这 a 里就 diva 是 king 其中的一个 with 重点， great 他是 Dharma 利益的， secrets. 而且也是有巨大的因缘变化的一个天王。看到这 And 个 he 因缘变化 has 吗？所以他的本来面目是谁？他是因为了帮助我们，把自己变化出一个黄财神，因缘变化。师尊在其他开 a great 示也有提 divinity of the 到啊， world, manifesting in various 为什么不选 transformations to 红财 help 神 various 呢？ sentient 为 beings. 什么不选绿财神 So 呢？ why 为 didn't 什么 Grandmaster 不 choose 选 red or 黑 green 财神呢？ Jambala or black 师尊那 Jambala? 时候也说到，因为 Grandmaster 在密教 explained 里 that 面， in 黄 Tantric 色代表吉 Dharma, 利， yellow 刚好这个黄财 represents 神的颜色是黄色的，所 increasing 以就以黄 enhancement 财 of 神 wealth. 作为这个八大本尊的财神法。 So yellow 师 Jambala 尊 is 最后 particularly 说， suitable to be 我将 included. 多闻天王、黄财 And 神列入八大本尊之一，希望借着多闻天王的大富之力， thus I included 使真佛 Vaishravana 宗 Yellow 的法 Jambala as 务 one of 推 the eight 广， principal 弘 Yidams, 扬全世 hoping that 界， through the power of his 使 great 世 fortune, 人 True Buddha 皆能 School's 得 Dharma 到真 activities can 佛 be 的救度， propagated and 大 spread 乘正 worldwide, 法补化的任 allowing 务。 people of the 所 world 以 to 这 all be 里 able 又 to 多了一个 receive the 重点， deliverance of 就 true 是希 Buddha. 望得到钱之后啊， So there's 不是 another key 让你 point. 更 So when you 陷 receive 入这个世间的欲望 money, 啊， it's 把 not 钱 for you to 这 sink 个花 even 在这个 further 世界的 into 享乐之中， secular 那是希 desires 望 or 你 cravings, 得到了这 but 些财 it's 富之 actually 后啊， hoping 能 that 帮 once you 助佛 receive 法推 wealth 广 and 哦。riches, you can actually use 所 it 以总结来 wisely 说，to 3个点， propagate Dharma. 第一个， So there are three 黄 key 财神 points. 的这个本尊法主要是拓 Yellow 引 Jambala 穷困 is about 推 helping 广 poor 佛法， disciples to 这个是第一个。第二个 depart from the 是借 impoverished 着 state 大家对这个 and 财富 to 的 help 渴望， spread Dharma. 引导我们进入佛法 And 的修 third 持， is to 就是为 use 魔邪 this 经 as a 提到 means, an 的 expedient means 先 to 语欲 help sentient 先 beings 锋 enter 勾 the 选 Dharma. 后 So 令 it's 入 about 佛智。第三个 using 是契合 this 具 as a 备牧 hook 师 to 精 draw 神 people to 与 the 济 Dharma. 世救贫的天性行者来修 And 习的法门。 it's 哦， Sadhana's rule for those who would like to help the world and 好， relieve
save the poor. 进入第三个 The 大 next 纲就是认识黄财 part is 神。about getting to know Yellow 在 Jambala's 藏密 image. 式的黄财 In 神， Tantric Buddhism, 它有一个名字叫扎
藏腊色波。其实这个名字啊，坦白 Vaishravana 说，我自己 is 也不熟悉，因为我们比较熟悉的是另外一个名字，其实它是象雄文，称为张巴拉，刚好就在它的咒语里面哦，so 它身 yellow 体是黄色， yellow well Huang 半 Caishen 家 literally 辅佐，translates to yellow 然后 well 它 deity. 的头 He's 顶 also 上有 known as 黄金的宝 Vaishravana 冠， and yellow 宝冠 Jambhala, 上饰满宝 and his 石， image is 脸 that 有点 of 圆，富态略微，身 he 披 has 宝 a 石 body 链。 that's yellow in color. He's sitting in a 然后 half 我们 lotus 看他的 position 右手， posture. He 他 wears 是 a 右手 golden 有 jeweled 石 crown, 头， fully 有右手 embellished with 形。 precious 一般我 gems. 们念到这 He 里 has 的 a 时 round 候啊，face and a 我们都不知道 portly 他是什 body 么。 draped with 刚开 chains of 始 precious 很多人都 jewels, 以为他是 and 水 he 果 appears very 哦，其 prosperous 实 and 他不是水 dignified. 果 He's 哦， holding a 他只 pomelo-shaped 是 treasure 是 object. 布 When 拉 we 格神 recite 灵 until 宝， this 其实 point, we 就 are 是你 wondering what 们 is 很 this 熟悉 object? 的 Is it 中 a 文， fruit? 就是叫摩尼宝珠。 But 它 actually, 会 it's 赐 a 予众 money 生想 jewel 要种 that's 种的宝 able 物。 to, it's a wish 摩尼宝 fulfilling 珠 jewel 其 that 实在 can 很 fulfill 多 the 佛菩 wishes of 萨手 sentient 中都 beings. 有，有一 And 尊你们 a 很 lot 熟 of 悉的四臂 Buddhas and 观世音菩萨， Bodhisattvas 手 hold 中拿的 this. 就是摩 For 尼宝 instance, 珠 the 哦。 four-armed Avalokiteshvara 然后 is 他的 holding 左 this 手 wish-fulfilling jewel 有一个兔 in 宝 their 鼠， arms. His 兔宝 left hand, 鼠 Yellow 头 Jambala's 上 left 有一 hand, is 个 cradling a 珠宝，表 treasure-spouting 示它能 mongoose. 突出无量的宝藏。 So 这个兔宝鼠啊，它 the 到底 mongoose is 是 holding a 老鼠 jewel 呢， which represents that 其实它有it 四 can 个由 spew 来 out 哦。 all kinds of 在 treasures 西 and 藏里 gems. 面啊，他们 In 不 Tibet, 把兔宝鼠当成老鼠，他 the 们其实有一 mongoose 个 is 名字 not 叫 a 大 mouse. 猫优，就好像这个旁边的这个 Uh, 图片看过 it's 吗？ more 它 like 不 a 是老鼠。 meerkat, like the 提 image 到 on 这 the 个 right 大猫优 corner. 啊，我跟你们 When we 分 talk 享， about 师 this 尊 meerkat, 曾经在文章中有 Grandmaster 提到， has actually 他住 mentioned in 美 his 国的时候 article 啊， when he 他 lived in 家里 America, 特别多老鼠， he had a lot of 所 mice in 以 his 他就请了这个 house. 灭鼠专家来 So 家里，然后 he 这个灭他 invited the 师尊跟灭 pest 鼠专家 control 要求，把这些老鼠抓了 and 之后啊， he 再放到山上去。 requested that when they 然后这个 catch 灭 the 鼠专 mice, 家就 release 有一 them in the 点， mountains. 因为他们外国人是不 And 懂这个 the 放生的道理啊， pest 他就跟师尊 control 说，我从 were 来没有听 perplexed 过 because they had 要 never 求 heard 把 of 老鼠抓了之 the 后再拿 release of 去放 living 生的， creatures, 他只会 the 抓了 release of 就 mice. 是 They 让它 only 死， knew 他不 how 会把它 to 放生， exterminate 不然他就 pests. 说我给你这 They 个 had 老 no 鼠 idea 药， how 老鼠 to, 吃了之后会 so 会很 they 口 wanted to 渴， give 然后去找水 the 源，去到 mice 河 some sort of 还有水里面，然后他们就 poison 会 that would 死在 make 水里 the 面了。 mice very 然后 thirsty, 师 and then they would 尊就 look 跟他 for 说， water, 可不可以不 and 要 then they would 杀，不 die in 要 the 不要让他 water. 们进来。然后 So 那 Grandmaster 个灭鼠 asked, 专 is 家 it 说不 possible 行， to 因为这个老鼠 spray 会 some 打 sort 洞， of 还是人进到你家 um, 里的。 chemical that will 就 prevent them from 在师 coming in? 尊 They said 去 that 斩 no, 魔果的 they 时 will still 候啊，come in 他 because they 想到黄 can 财神这个兔宝鼠， make 然 holes 后 in 师 the 尊就开 house. 始念，召请黄财 Grandmaster 神，黄 invoked 财 Yellow 神降临之 Jambala, 后，就把 and 这个 Yellow 兔宝 Jambala 鼠放下， used 然后 his 所有老 mongoose, 鼠一 released the 直都 mongoose, 从他的房子里面走出去了。 and all the 你 mice 们有没 left 有 Grandmaster's 突然 house. 间有一个灵感，是不是 Are 可以 you 用这个 feeling 来帮 suddenly 自己的家 inspired 里去除老 to 鼠？ help get rid of 你 the 假如 mice 有 in your 这个 own 想法 home? 的话， If you 绝 have 对是 this 不会 kind 成 of 功的。thinking, then you will 因为 definitely 这 you 个 will 本 never 身的 you will 念 not 头已经不恭敬了 succeed 哦。 because 就 this kind 广 of 财神 thinking 本 is 身法 already 本来就是要跟他相 not 应，而不是为 respectful 了要利用这个老鼠。 because you're supposed 假如 to 你是 attain 一个 yogic 真 union 正 with 的 Yellow 修行者 Jambla 的 and 话， not use his Dharma to 就 get 算你 rid of 不求这 mice 个王财 of 神，a mice 我相 problem. 信王财神也愿意扶持你，帮助 But 你减 if 少 you 家里的 attain 老鼠来干 spiritual 扰你 yogic 修 union 行 with 哦。所以 Yidam, 师 Yellow 尊本 Jambla, 身 I'm 是一 sure 个 he will 一 also 个 be 弘 willing to 扬 help 佛 you 法 get rid 的 of the 法王。 mice 这个 problem 王 in your 财神 home. 自然而然会帮起师尊处理这个家里的老鼠问题。你们有 So 兴趣的 Yellow 话，可以 Jambla 去，我忘 was 记 able 是 to 在 help 哪一篇 grandmas 文 to 章了 solve this 哦，你 problem. 们可 I 以查 forgot 一 which 下 chapter 哦。it came from. You 你 can 们 try 去 searching 博 for 业 it 藏打这个兔宝鼠，你们就可以 um, 找到这个文 and 章了。 search for 然后在藏 Tu 里它是 in 有 Prajna 名字的 Treasury. 哦，Tu 叫 is a 牛猎 treasure 哦，spouting mongoose. 不是它英文 It 名 has a 不是牛 Tibetan 友，name 是牛猎。 called
然后他有一个 New 身份 It's 是 not 红女，为什 New 么会把 New 它 Year, 当 which 成 is 是 New 红 York in 女呢？English. And 曾经有 number 一个 three, 说法是这样：the origin of 当这 mongoose, 个多闻天 the 王 dragon 把 girl, 所有的财富赐给 when 人间的众生的时候 Vaishravana 啊，bestowed 人间的众 treasure 生一直没有 to 办法接 humans, 受到， the 他就很 humans were 奇 not 怪，able to 然后才 receive. 发 So 现原 Vaishravana 来 was 在 very 虚空之 surprised. 中
he realized that there was a dragon girl in the sky who was hoarding the jewels when he tried to release them into the human world. So he caught the dragon girl and turned her into the mongoose. Number 4, there's another story about Buddha mother, a hidden Buddha mother. 这个就是王财神的佛母为了帮助王财神一起 So 弘 this 扬 Buddha 佛 mother 法， is 帮助行 to 者 help 使 Yellow 身变 Jambhala 化成不 spread 老鼠 Buddha Dharma, 来 so 帮 she 助 transformed 行 into 者 a 哦。 mongoose, a treasure spouting 最后 mongoose to 他的 help 右脚踏一只 practitioners. 白色的海螺， Okay, the next point 象 is 征 that 出他可以 his 进入海里面取宝。 right leg is 其实 stepping on 王 a 财神 white 啊，他 conch 本身的 shell 这 that 个 symbolizes he can enter the 在 oceans to retrieve 这 gems or 个 treasures. 法界里面的这 In the Dharma 个 realms, 地位啊是不平凡的。为什么？ Yellow 我们 Jambhala 知道 has a 最有钱的 very 是龙王，对不对？ outstanding 在海里面， position. 在 In 地 the 上最 oceans, 有钱的 it's 是监老地神。 the 可是你 wealthiest 知 are the 道 dragon 王财 kings. 神 On 他 the 的 earth 双 is the 脚是监老地 Prithvi. 神在扶持着的 But 吗？ did you know that the 2 feet of Yellow Jambhala are 然 propped 后 up, 王财神的 supported 本 by 体， Prithvi, the 他是五 earth 方佛 diva? 中的 And the 宝 origin of 生 Yellow 如来， Jambhala 或者是 is 多宝 the 如来，都是同 Dhyani 一 Buddha 组人。 of the 多 south, 宝如 Rana 来跟 Sambhava. 阿处如来，就是阿处 Rana 佛形象很像， Sambhava 也是他的 Buddha. 左手拿一个钵，右手垂下。我以前是 And 怎么记 his 他们 left 两位的 hand 呢？ holds 因为多宝 a 如来很 a 多宝 bowl, 嘛，他要想 and 给你很 his 多财富，对 right 不对？所以他的手 hand 是向 is 外的，给你 out facing outward. 哦。 So 阿 how did 处如 I 来是如如不 remember 动的，所以他的手是躲住哦，就是把它垂地安地的哦。 the 5 Buddhas? 然后你们有没有一个很好奇的观点？到 Okay, 底是 sorry. 多闻天王先出现， Next, 还是黄财神先 have 出 you ever 现？ wondered 有 whether 点像鸡 Vaishravana 跟 first 蛋的观 appeared 点哦，到 or 底是 Yellow 谁先死？ Jambhala first appeared? 根据很 It's 多 like a 文献 chicken and egg 的写 question. 法记载， A lot of 黄财神是由多闻 references. 天王化身出来的。 Yellow 换句 Jambhala 话来说， manifested from Vaishravana. 黄 So 财 in other 神只 words, 是 Yellow Jambhala. 所以很多时候你会看到师尊先称呼多闻天 So 王王财 many 神。 times you would hear Grandmaster 等下我 saying 们会进到一个 first 点的时候，多闻天会 王, 把 which is 这个 Vaishravana. 观点说出来，为什么是多 I 闻 will 天 share 王 a 化为黄 perspective 财神？ 好， why Yellow Jambhala manifested 然 from 后我们进 Vaishravana. 入王财神的常识 Okay, 常 and 识 next 啊。 some points about Yellow 一， Jambhala. 北方多闻天王除化 Apart 身 from 为王财 manifesting 神 as the 之外， Yellow 他也化 Jambhala, 身为财宝天王。 Vaishravana also 四大天 manifested 王 as 以 Kuberu, 财宝天王之 Kubera. 咒为种种。 And the 其 4实假如这 heavenly 以 kings 四 or the 大 4天 diva 王的话， kings 你念财宝天 mantras, 王的咒 collective 就可以 mantra is 触 the 动他 mantra 们。 of 可 Kubera, 是，在 or 藏历 Cai 我 Bao 们 Tianwang, 不是 which 有这 literally 个 translates to 五 the 财 diva 神 king 吗？ of wealth 黄 and 财神、白财 treasures. 神、黑财神、The 绿 5财 wealth 神、红财 deities, 神，他们五财神 yellow, 以 red, 黄财 white, 神 green, 为 and 主， black. 所以念黄财神的咒也是招 The 请 Yellow Jambla 五 is 五财神的 like 种 the 咒哦。 leader of 师 these 尊有一 Jamblas. 次曾经有 So 开示 his 过， mantra is 黄 also 财 like the 神的 collective 咒跟 mantra 财宝天 of 王的 these 咒 wealth 是平 deities. 等的哦。 So the 然后 mantra 他 of 为 Yellow 四大天 Jambla 王 and the 系 mantra of 是第 Kubera 四 are 天，第四天就 equivalent 是 in 我 status. 们很熟悉的一王大帝啊，他是他的 And 外臣， Indra 护持世 is 间，护臣护世间。他的梵 also 名叫 known 毗 as 沙 the 门， Jade Emperor. 中文叫多 And 闻。一 Vaishravana 般我 is 们听 one 到 of the 多闻，我 ministers 们就 of 想到如 Indra. 来的 And 多 when 闻 we 一阿难尊者，尤其师尊 hear 现在在讲这个楞严经啊，因为这个 he is actually 这 one 个 of the 阿难尊者的因 Lokapalas, 缘而出 the 现了这 guardians 部 of 经啊。 one of 多 the 闻， guardians of 其 the world, 实在这 and 里 his 他 Sanskrit 并不 name is 是以这个 Vaishravana, 理解 which 去 also 明白多 means 闻。毗沙 all 门他 hearing. 变成多闻，不是因 So 为他听很多佛法，不是啊。师尊那时候的解释是告诉我们说，他 we 为什么 often 会 think 多 of 闻，是 Ananda 因 when we hear 为 the word 他很 Stolwen, which it 爱 means 帮助众生， extensive 他的 hearing. 福报跟道德是最大的，是天上最有钱的。他帮助众生很多，所以他让 Vaishravana 很 has 多 helped a lot 人 of 认识 people. 他。听得懂吗？很多人认识他，所以他才被称为多闻天王。一般在梵 Okay, 名他是 so 叫毗 basically 沙门，
So, Vaishravana, in Chinese, the name is Duo Wen. It doesn't mean that he has heard a lot, but it's because he has helped so many people that many people have heard of his name. So, he lives 其实这里这个地方是须弥山的半山 in the 腰，也 north 是 of 在 the 天 four 界。然 continents, 后它的眷属 at the 多 fourth 为 level of 药 Mount 叉 Sumeru in the 与 northern 罗 Crystal 刹。Palace. 很多时候一提到 He 药 guards 叉，the 大家就 northern 想到什么？continent, 想 Uttara 到 Kura, 药师佛的 and 十二 his 药叉嘛。retinue primarily 然后这个 consists of 中文 yakshas 字 and 啊，有时候会 rakshasas. 影响到我们。So 一讲到 why 药，when 会以为 we 它是有 see 药的哦， yakshas, 其实 we 不是。 think that 药叉其实有一个名字，你们 we 听了 think of 后就知 medicine 道，哦， Buddhas, 原来就是它。可 yaksha 是药 generals. 叉就是夜叉。 But 哦，药 actually, 叉其实夜 in 叉， Chinese, 他们到底 the Chinese 是 character used to 他们到底是什么呢？translate 他 the 们其 sound 实 ya is 是 sounds like yao, which is 诶 medicine. 鬼的，是在鬼的鬼去 But 的 actually 众 it doesn't 生， mean medicine. 鬼去的 They 众生 are referred, 天 it 龙八 refers, 部， yaksha只有 is one 前 of the 面两个是 categories 属于 of the 天的， eight 就是一个 supernatural 天， beings. 一个是龙，是属于天上的。 So there 然 are 后第三 devas and there 个 are 就是夜 nagas, 叉， and the 因 third 为它 is 是排名第 yakshas, 三的。罗刹是专门 and 吃人的怪物哦。 rakshas 然 actually 后这里 are 有一个很 monsters 奇 that 怪的 eat 现象 people. 哦， 药叉跟罗刹只要是男的啊，都 Yakshas 长得不是 and 很好看 rakshas, 哦， 女的就长得特别 rakshasas, 美， they have a trait 不 which 晓 is 得为 that the 什么。 males 然后在 are 这个 very 动物界 ugly, 里 but the 面呢， females are especially 也是 beautiful. 发生一个很奇怪的 And 事。你 in 们看 the 那个 animal 动物 realm, 界， if 只要 you 是 observe 男的动物都长得 the 特别好 male 看， 女的就长得 animals 麻麻的 are 哦。 very beautiful, but then the 都是那个 female 男的 forms 动物， are 就是属 not 于 very 雄性 pretty. 的动物，都需要花枝招 The 展来吸引那个 male 雌性的动物。可 forms 是 in the 在这个 animal 无形的 realm 世界，它 are 反而是 very 相反 majestic to 相 attract 反 the 的。 female forms. 男的长得特 But 别好，for 就是 yakshas and 庄严啊，我们这样说哦。 rakshasas, it's the 不 other 要 way 因为 around. 他 The 们 male forms are 是 very 鬼， ugly 不 and 要因为他 the 们是 female 怪物， forms are 我 very 们就 beautiful. 会觉得很可怕 Because they 哦。 are ghosts or 因为要 monsters, 明 you might 白， think that they are 也不 very 是他们 scary, 愿意的哦。 but 我 you 们 need 拿 to 一个例子 understand 来 this 讲， is not 请问你们众生可 their 怕吗？ intention. 你觉得人可怕吗？ Do you 人是不 think 可 that 怕， humans 可 are 是在 scary? 牛啊羊啊，他们就觉得很可怕，因为你吃牛肉羊肉，对不对？ But 因为这是你 you might 身体 think 的 humans 结 are not 构啊，你就 scary, 是 but 吃这 then 些的啊。对于罗刹来 for 讲，他 the 吃人肉 animals, 也不是then 他 they 想要 would 的， think 本 that 来就 humans 是 are 他 scary 本身 because 自己 humans 的 can 这个 eat 世界 beef 里面 and they 的这 eat 个，所以他们是 mutton. 因为被佛陀这个感动了，转为 So 护 these 持这 supernatural beings, 个 yakshas and 什么 rakshasas, 呢？ were 护持佛 converted 法的一个 into 护法。 supporting 这些 the 护法我 Dharma 们有一个名 by the 字叫什 compassion 么？ of the Buddha. 叫世间护法。 已经 So 被 these 解惑 are 的护法， Dharma 我们叫世 protectors 间护法。 这些 of 世间的护法， the 他们其 secular 实 of the 已经不是像过 of the 去还没 world. 有被降服之 And there's 前去 another 吃人 category 肉这些 of 哦， 吃 Dharma 人不是叫 protectors, 吃人肉 which 的。 are 其实 transcendental 在 Dharma 佛 protectors. They are 陀 enlightened 的 Dharma 帮助下， protectors. 我们已经有办法让他们得到饱满，而且不需要去伤害人，得到饱满。是什么呢？就是我们平时做的这个 There 四鬼 is 神， a 这 way 个 for 大 us 鹏金翅 to 鸟四鬼神法哦。 然后此天王最 as the 是富有， offering 这 to 里提到了 Garudas and 见 Hungry 老 Ghosts 弟 and 者以知 Rakshasas. 知 That's 其 actually a 为 way 双助。 for them, 蓝 for 婆 these 与天蓝 categories 婆这 of 两位是谁 Dharma 呢？他 protectors to 就 not 是 uh, 裸刹。 continue to eat human 还 beings 记 and 得吗？ actually help 夜 support the 叉表示 Dharma. 女的 So 是 by 吧？对不 practicing 对？ that, it helps 那时 them. 候佛陀降服了10个裸刹， Point 这 four, 个是前面的其中两 this 位 Deva 哦。 king is the 他是 wealthiest, and 他 his 是 two 属 feet are 于黄 supported 财 by 神 Prithvi, 的 the earth 左右 Deva, 眷属。 and the earth Deva is 在西 flanked 这 by 个密宗中啊， Lumba 就 and 是我们熟 Bilamba, 悉的 two 黄财神啊， yakshas on his 多 left and 闻 right, 天王会把 and 他 he 的 guards 左 the 手 north. 的宝塔变成兔宝鼠。 In the 在东密 Tibetan 他就保 Buddhism, 持原形，他 Vajravana's 并没有 left 把它变成 hand 兔宝鼠，他 um, 依然抓住着 pagoda 宝塔做 transformed 本形象。 into a 所以师尊有 treasure 传过我 spouting 们这个 mongoose. 法，叫做气符神。大家还有印 And 象吗？ Grandmaster has 有 taught 的话给你们 the 看这 seven 图 lucky 啊， gods or the 图片啊， seven gods of 就是这个毗 fortune, 沙门 and 天，看 these 到吗？ are the 跟 seven 我们 deities, 熟悉的这 uh, 个 which are 这 quite well known 个， in 现在不是 in 很 Japan. 那个哪吒，他的爸 Right 爸李 now, 靖，很像李靖的 Naja 造型。其 is 实有一个传说
there's a legend
Vaishravana also transformed to Li Jing, which is 有一个很有趣的 Naja's 知 father. 识分享给大家。 Another 你们知 interesting 道水 trivia. 晶缸有 Did 10 you 根 know 触手 that 吗？他手 Hivajra 上 has 有一 16 个嘎巴拉，就是人 arms, 头骨，每个人 and 头骨上面都有他的 each 这个法器。 hand holds 他 a 其中有一个 Kabbalah 法器 with 上 a 面 Dharma 竟然 implement, 是坐着 and 网 one 财 of 神。 the Dharma implements, 而且你知道吗？师尊在讲解网财神的时 on 候 one 啊， of the implements is 有 yellow 提到， Jambhala. 你假如要洗 So 金刚 Hivajra 赐 is 福给你的 using 话，你要 yellow 分 Jambhala 享 to 他的 bestow 手， wealth to 抓 give 住 to 网财 everyone. 神的那 So 只 if you 手，要 want 再摇动， Hivajra 摇 to 动之 bless 后， you with 那网 fortune, 财神的 you 托宝 need 鼠就 to 会赐福给大家了。这句 visualize 话看似很简单，可是 Hivadra's 你没有想 arm 过，为什么 shaking 洗金刚 and 自己不能 yellow 赐福， uh, 偏偏 yellow 要靠网财 Jambala's 神赐福？ treasure spouting mongoose would 有 spew 没有 out 想过这个问 gems. 题？ But have you ever wondered 这 why 里面 Hivadra himself is not 我 able 已 to 经 bestow wealth and 给 he 大 has 家明 to 白了一个道理， go through the 学 means 有 of 学 yellow 有 Jambala? 专攻。哦，因为网财神是以这 Because 个世间的这个众生 yellow 所需 Jambala 要而出现的，许金刚是属 manifested 于处 due 世 to 间 the 的 needs 护 of 法。哦，所以他 um, 不需要自己在 worldly 做这 beings. 样的 But 这 Hivadra 赐福， belongs 所以 to 他本来就可以 transcendental. 直 He 接以 doesn't need 网 to 财神 bestow 赐 wealth. 福给大家。 So 然 he's 后 using 他还 yellow 有一个 Jambala 很 as a means 师尊 to 有 bestow 讲， wealth. 网财神有一个咒， Another 就是 point 毗沙门天王 about 有一个咒。为什么 the 你会 northern 发现师尊每次 Bishamonten, 都不直 he 接 has 称 this 网财 mantra 神， which 直接 is 说 very 毗沙门天 special. 王？ 因 Why 为 are we not 毗 calling 沙门 him 是为 as 了我 yellow 们众 Jambala 生 directly, but 需要这个 we're 财富而变化 addressing 网 him 财 as 神的哦。 Bishamonten? 他有一个咒，这个咒目 He has 前 this Dharani. 你们找到的话可以分享哦。可是 If 我 you 们也 find it, 可以 you 不 can 需要，这 share, 个是打 but 仗 we 的时候才 probably 用 don't 的。 need it 这 because it's 个 only 这个 used 咒 when 曾经 during 被不 war, 空三 military 藏 warfare. 修这个咒时 Um, 候，让这个中国 and 曾经打胜仗哦。你们知道不空 in 是 the 谁 first 吗？ year of the 假 Tianbao 如有 era during the 学习 Tang 这个金胎 Dynasty, 二部的话，你 the 们就会 Buddhist 熟 monk 悉这个不 Bukong, also 空， known as 就 Amoga 是金 Vajra, 刚智 prayed and 跟 practiced 善 the 护 Dharma 卫 of 来出国 Vaishravana 的时候 to 啊， help the 那 Emperor Xuanzong 个 to suppress 金 and 刚 pacify 智 the five 带 Wu 了这个 rebellions. 他的徒弟不空来到中国，这个是 So 印度人来 Bukong 的哦。 was an Indian 然 who 后 traveled 毗 to 沙门 China, 天王在太上界 and 曼陀罗，在外金刚 Bishamonten 不愿北方 in 之 the 猛兽， outer 在金 mandala 刚界 of 曼陀罗 the 为西 Vajra 方夜 Dhatu 叉打 mandala. 劫，他是所有的夜叉的头哦。 He is the 太 leader 上 of the 界那这个曼陀 Yakshas 罗之像是左加位啊，左掌有塔，右持宝珠。 in 这 the 个 womb 启示 realm 你们看了 called 后只会 Garbhadhatu 达到这一个 mandala. 知识，可是你们假如有学 He 过金胎二 holds 部的话， a pagoda in 单 his 单这 left 个 hand. 几句话里面，你就知道发生。你就单单这几句话里面，你知道这个网财 If you 神 have actually 在 studied 密 the 教的地 diamond 位是 and 多么崇 realm 高的 and womb realm 因为今 mandalas, 天的课程 you 主 would 要是在讲 realize 黄财 the 神哦，所 position 以我只是大概给 of 大 yellow 家 Jambala is very 简 high. 单的介绍一下。 Because 你们 today's 看 topic is 过太 about 上 yellow 界的曼 Jambala, 陀 so 罗 I 吗？ would only briefly mention 一般 about 来 the 讲，太 two 上界 these two 是 mandalas. 从大日如 The 来的正心眼 Garbhadhatu 慢慢分出去时候 with 就 it 变成这样 has 哈、the Vairocana 这个 in the center. 网财神是在哪里呢？ And where is yellow Jambala? 哎，我这里没有圈出来。它是哦，有 I 圈， didn't 我是 circle. 在 Oh, 下一张 I 圈出来哦。 circled 不过 in 不 the 要紧，next 你们 image. 看这里两个 You 图的 can 对 look 照， at 它 these 是在 two 北方， pictures. 北方就是在 He's 我们的 he's in the north 在我 direction, 的左手这部分哦。北方 which is 外 on the 金 left on 刚 my 部， left. 假如你看这 In 里 the 有四个 outer 门， um 哎，我这个可以不要紧，我下一个图给你们看，看到吗？ in the 这个就 outer part 是 of the mandala. 毗沙门天 This 王， is 他在 Bishamonten, 太上界里 the 面 one that's 从来不 circled 会 in 以 the 网财神名字作为名字， Garbhadhatu. 他会称呼 And 他 in 是 this 毗沙 Garbhadhatu or 门 the 天 womb 王。 realm mandala, he's 哦， never 你 addressed 们怎么 as 认 yellow 他呢？ Jambala. 在太上 He's 界，你看 addressed 到有 as 下面有四 Bishamonten. 个一个门，四个 There are four 菩 doors 萨坐在里面，上面那个就 with 是 four 多闻 bodhisattvas 天 sitting, 王了哦。 and the 不 one 过 sitting above 他 is 的梵名叫毗沙门，对面 Vaishravana 那个 or Bishamonten. 是 And the one 也是另外一 opposite 个天王，是天王 is 的其 another 中一个天 Deva 王哦。 king, one of another 这个是 cardinal 太上界 direction. 的 This 金 is the 刚界呢， Garbhadhatu
or 金 one 刚 realm 剑 mandala. 跟太上 In 剑，the Vajradhatu 它 or Diamond realm 有一 mandala, 点诶
以后有机会的话，If there 有 is a chance in the 讲静 future, 态二部的话，就比 if 较容易 we 解释。talk 不过这 about 个这 these 么短 two, 时间里面，我们先 we 大 can 概要 share 这样 more. 看了哦。So 在 because 金刚 today 界里面 there's a 有 time 分一 constraint, 二 so 三四五 tonight I 七 will 八 only share 九 briefly. 9个 There 曼陀 are 罗， 9 在藏 mandalas 界 in 只有一 the 个曼陀罗， Diamond 是比较 Realm 容易解 mandala, 释哦。 and the 金 Womb 刚 Realm 界有 mandala 9个曼陀 has 罗，其实 only 这个 one 9个 mandala. 曼陀罗它是 So 有秘 these 密的 9 哦。mandalas 师就有 in the 讲 Diamond 过， Realm 明白第一 have 个 their secrets. 成身会的曼 And 陀罗，你就会明白所有的 when 曼陀 you 罗了。你 understand 们看 one 到旁边 mantra, 我画一 one 个黄 mandala, 色的 you will 圈啊， understand all mandalas. Do you 这个 see 就 the 是 circles 毗 of 沙 the 门天 yellow 在的地 circles? 方，它就是 Those 住 are 在 the 这个地方里 locations 面。 where 为什么上 Bishamonten 面这个 is 3个曼陀 located. 罗没有它的 Uh, 存在呢？是因 why 为 are there 3 里 mandalas 面只有 without his 13 presence? 尊，所以他们 Because 不 there 把它放 are 进去了。然后我们 only 看这个 13 意义会 deities 就一 in those 尊是大乐 mandalas, 如来，然后理趣会主要的 and 只 the 是讲那个 first 金刚萨 the 埵跟他的菩萨，所以它上面是没有它的 mandala 存 has 在， Vairocana, 可 and 是它 another 下 one 面的 has 6个曼 Vajrasattva 陀罗都有 and 它的存在。 Bodhisattvas, but all the other 6 mandalas 我拿 have 其中一 his 个给你们 presence. 看啊，这个 Let 是 me 在 just 供养会。 zoom 供 into 养会 one 里面 single 看 one 到 of 这 them 个 so that you 57 can 号 see. 这部分吗？黄色这 If you 个， look at 这个 number 就是毗 57, which 沙 is 门 circled 天 in 王。 yellow, that's Bishamonten. 先跟你们说， And 为什么师尊说 why 黄 did 财神有秘密？其实这 Grandmaster say 在 that 它 yellow 出现在 Jambhala 天 has 上界跟金 secrets? 刚界里面啊，其 Because 实秘密就已经掀 when 开了。因为 actually 在 when 金刚界 his 里面，你 appearance 看这 in 些 the 这么 Garbhadatu and 多佛 Vajradhatu 菩 already 萨， reveals the 其 secrets. 实 There are 全 so 部都是 many 来自一 Buddhas and 号，看到一号吗？ Bodhisattvas 这是大乐如来。 in 大乐 these 如来把 mandalas, 自己变 but they 成 all 五 emanate 方佛 from 啊，除了大 number 乐如来 one, 之 which 外，is 它变成 Vairocana. 阿弥陀佛、宝 Vairocana 胜佛、阿处佛、 emanated 不空成 and 就佛。 transformed to 5 Dhyani 看到它变出 Buddhas. 4个吗？然后4个里面， He 它又在变成不同的眷属， and 在一起 then 帮忙 each 做 of 事。 these 所以毗沙门 5 也是 Buddhas 从这 also 里的五方佛 emanated 变出来的。 their 所以 retinue 为什 and 么它是 attendants 有 to 秘 help 密的 them 哦？它是 to 宝 carry out 胜如 their 来变 endeavors. 化出来。 So 所有 Yellow 的这个 Jambala 金刚 is a 界跟太上界曼 manifestation 陀罗，所有的 from 诸尊都 originating 是 from 从 Rana 大乐如 Sambhava. 来一里面 All 变 these 化出来的。 bodhisattvas actually originate from 好，现 Vairocana. 在进入往财神本尊 Now 法的意 let's 会。 enter the Sadhana of Yellow Jambala. 在还没有开始这个之前，我 Before 先 we go 解 into 释一 that, 下， let 在这 me 个课程 explain. 里面啊， In this 我不会 class, 再讲前行跟 I 后行 will 了。为 not 什么 talk 呢？ about 因为 the 在真 front 佛密 steps 法义 and the 里面， concluding 你 steps 们应该从莲益上师那边已经 because you 学到每一个 you 细 should 节了。 you should have 所以 learned 我 the 们 details from 所以在这 Master E. 个本尊法里面，我直接 So 以正行 in 为主 this 哦。假如你们对 course, 这 I will just 个 go directly 前行跟 into 后 the 行还是有点不 um 太了解的话，欢迎你们继续在观 core 看我们伟 section. 大的上师莲益上师讲了 If 1 you have 年的 questions 真 about 佛密法义哦。 the 好，黄财神是在八大本尊法里面唯一一个稍微特别的地方是什么？他需要准备一些这些道具，他的法器啊。刚开 the 始还没 beginning 有修 steps and 本 the 尊法 concluding 之前， steps, 你 then 先要 go 准 back and 备 look at the lessons by 一 Master 盘 Lian. 清洁的盘 So 石 before we 哦， begin the sadhana, you need 盘 to 底 prepare a 下要 clean 放金 plate. At 钱， the bottom of the plate, 上 place 面要 money, 覆盖 and 满 above 满的 the 米， plate, 你 fill it 要 with amount 插上 of 3支 rice, 香。 and 我 then 知道很多道 prepare 场在 3 修这个 sticks 黄 of 财神的 incense. 法的时 I 候啊， know 会很多 a 创 lot 意 of 哦，就 cultivation 把 venues 钱 when they are 插在那个米 practicing, 山的 they 上面 they're 啊。 very creative 这 and 样 they 做 will 法是 stick the 对还是 money 错呢？我 on 觉 top 得 of the 去 rice. 学习 Is 密 it 法之 correct or 前 wrong? 啊，先不 I feel 要 that 创新哦， when 跟 learning 随 Tantric 师尊 Dharma, 的仪 do 轨的 not be 讲解来 creative 做。他 and 说 follow the 准备一个 details in 盘， Grandmaster 下面放 Sadhanas. If he 钱，用米 teaches 盖住， us 已经 that 盖好了 place 哦， money at 不 the 要再把它 bottom of the 露 plate 出 and 来， then 在你 put the 米上面 rice 插着。 on top, then 一 you should 般你 follow his 先把 instructions and 仪 place 轨 the 的 rice 要 on 求 top, 先做 covering the 好， money. 做了 So 有相 first, 应之后，你自己 follow 再做试验，看 the 发生什么事，或者你到时候就 requirements 明白 detailed in the 它的意义在 Sadhanas 哪里哦。 until 这 you 是其 reach 中一个修 yogic 法之 union. 前要准备的
这个道，这个他的，And 我们应该怎么 these are 说？ some 他的法器还是他的 the Dharma 坛城 implements 啊？or 对，我们应 the 该说这个是他的 mandala 小坛城，我们要准备他的这个小坛城。mandala of the deity. 然后它有3个手印，
一般 He 我 has 们很 three 少用到前面的2个，可是我 mudras. 们在学 Usually 习 we 的过程 only 当中，我们一起了 use 解。所以当你得到了王财神灌顶之后，你也可以结这个手 one, 印。第 but 一个手印是我 when 们 you have 很 received 少 the 看 yellow 过的 Jambhala 就是双 empowerment, 手合掌 you can also form these 然后 mudras. 只有你的 So 中指 your 平行， two hands 然后你 are 的前面 placed 的拇指 folded 跟 together, 食指有点像 but with an empty 筋 space 膜 in between, 这 and 个 then 绿 your 度母 two 手印， index 只 fingers 有你的后面就是这，它 lay them 有一 open, 个 lay them 名字 flat. 叫做黄财神根本印哦。So 然后 your 第二 middle 个它 fingers 叫黄财神神通印，这个不 lay 晓得 flat 你们有没有印象，就 while 是 your 连印 index fingers are 上 spread 师好像是在第一堂 apart. 课吧，有人问到4大天王的手印的时 So 候， you can look at the 没有 diagram 想到原 on 来这 the 个也是 top 王 right 财神的 corner 手 of 印， the screen, 还有一个名字叫王财神神通印，它的就是拇指 and 放在手 another 掌心里面， mudra is the one on 我给 the 看一看哦， right bottom 拇指 right 放在手掌心 corner. 里面，然后食指包住 Your 你的拇指，对不对？2个食指嘛，然 hands 后把 are 它 held within your fists, 互相 and but 勾 your 在一起， right and 这 left 个就是 index 王财神神 fingers 通印， extend 这个也 outwards 是 and 4 hook 大 each other 天王 and 的 place them in front 总 of your 持印。 chest. 你要 So 召 this is 集4大天王 also 的时候，师尊 the 讲过他 collective 的口诀 mudra 是什 of the 么？ four 拇 Diva 指要 Kings. 在掌心里面摩擦，你都可以 What 召 is the 集这个 key? 4大天王 The 降临的。 thumbs in your fists 所 need 以 to 你看看王财神 be 的这个手 rubbing 印本身就可以召 um, 请4大天王了。最后一个就是我 to 们现 invoke 在平 the 时 Diva 同修 Kings. 的金刚合掌， The 跟我 most 们 common 做气 mudra 场 is the 护 one 身 that we 法一 use 模一样哦。 in our 然后它 practice. 的 It, 咒 it 语 is 是 also the 唵 practice. 跟巴 It is 拉， also the 它的 mudra 名 used for 字 the 叉 armor 楞叉楞 protection. 也手哈， And 宗旨 the 是 yellow 持真， Jambala's mantra is Om Jambala 这 Chalaya 个都 Soha. 很熟悉了。不 His 过很多人在借这个手印啊，很常 Sanskrit 犯下 syllable 的 is 错误点就是它的 Jen. 这个土啊，假如你 In 看这个 this 土，这个土的 image, 这个掌 it 心的 looks 根 as 啊是 though 没 the 有连在一 palms 起的， are 其实是要 open, 连在一起的 but 哦。很 actually 多人很喜欢把它放 it 开， it 其实 should 不 be 要放开， closed. 应该合在一 So a 起。 lot of 这个 people 就 like 是一般 open 很多人 their 狩猎的地方哦。 palms, but actually the palms should 好， be together. 阵型，给你们一个基本的观点 In the 哦。 main part of 我们知 the 道我们有8 Sadhana, 大本尊，然后我们也有很多师尊现在不断传的各诸尊，不管你的阵型变化的多么的丰富，他们有4个重点一定要在里面的哦。什么4个重点？第一个，你一定要会，你一定要有观空，进来有观空，一定有观空咒。第二个，一定要有月轮，有月轮后一 you 定 need to have 中 the 心一定 emptiness 有种子 mantra, 字，有种子 and 字变化 you 本 have 尊， the 这个就 mundus 是 that 一般阵 transforms 型 into the 4 Yidam. 个 This is 主要的点， usually 不 one 要忽 one 略 of 哦。 the main 不管它的 components of 变 the 化 main 如何， sequence. 一定会有 Regardless 这4 of 个 the 点。 transformation, 所 there 以 will 根 be 据 these points. 仪轨的要求，我 So 们要观 according to the 想以 requirements 上的 of the 3支香。 Sadhana, you need to visualize 还 the 没有讲 three 那个3 sticks 支香 of 啊，很 lit 多人就有这 incense. 个疑惑。修 Before 王财神法的 mentioning 时候，什么时候 this, 点这 a 个 lot of 香？ people have是在 a 修正 question: 行的 when do 时 you 候吗？light the 不 incense? 是，是你 When 要开始 during the main 修 sequence 法，of the 还没有 Sadhana 坐下 or 来之 before the 前就先 Sadhana? 好点 So 了。you 所 should 以你 light 的前 these 行不 incense 要拖 before 到整个香 you 烧完为 begin the 止，Sadhana. So 就算 please 烧完为 don't 止也不要紧了，继续 prolong 幻想那个 your 烟还继续出来就好 sadhana 哦。 for too long. 观想这个 But 袅袅的 even if 烟变 the 化成一个 incense 月 has 轮。 finished burning, never mind, 一 you 般我 can 们珍惜我们的 imagine 月 or 轮是怎么 visualize it 变出 still 来的？ burning. 是从海底里面生 How 出来的， does 或者 the 从 moon 山上里 disappear? 面再 Usually 出 it 现的，对 appears 不对？ from 这个 the 黄财神 ocean 在这 or the 边 top of a 讲，它的 mountain. 月轮是 But for 从这 yellow 个烟 Jambala, it's 里 a little 面生出 special. 来的哦。 The moon disappears from 然后 the 月轮 smoke, 中 the 有黄 spiraling 色的 smoke. 种子字 And 真 in the 字 smoke, there 和 is the 黄 yellow 光， seed syllable 然后旋 Jin, 转化 a 为 radiating yellow light, 黄财神，一 rotating to 尊做事 become, 的黄财神。它的 revolving to 形容我 become 就 yellow Jambala. 不念出来啦。 So I will not 有点像这个，其 recite 实 his 这个图有 description. 点还是不及格，因为这个月轮应该是 So 蓝色才 you 对， can 而 look 不 at 是有好 this, 像我们现在看 but actually the 看 moon 到 disk 的 should 这个 be blue. 地球外 So 面的 not 月轮哦。其实 it's 师 not 尊有 really 讲 like 过， the 所谓的月轮其实不 image 是 you 月 see in 亮， this 它不 picture. 是月亮来的，它 Moon 只是 disk doesn't 很 refer to 像 the 月 moon. 亮的 It 一个 looks like 月 a 轮，蓝 moon 色的。 and it's light blue,
moon, 然后就观 but 想 it's 黄 not 财 the 神 moon. 出来之后，And then you visualize yellow Jambhala appearing, 然后
And next, you visualize his right foot, which is extended outward. It's the right big toe swelling up and causing tremendous pain. Can you imagine when a person is in pain, that expression of anguish? So visualize that his big toe swells up, causing him tremendous pain. And then at this moment, chant silently, Om Ah Hum Soha 3 times. It is also the invocation mantra that we recite on a regular basis. Grandmaster has said that Om Ah Hum Soha can invoke the 5 Dhyani Buddhas. When they are invoked, all the deities below the 5 Dhyani Buddhas will naturally be invoked. That's why we recite Om Ah Hum Soha as the invocation mantra. If you have attended True Buddha Tantric Dharma 1, when you recite this mantra, you need to know what to visualize. The seed syllables at your heart chakra, the Yidam deity's heart chakra. I don't know whether he mentioned if you're starting to practice your Yidam yoga, the way you practice to invoke the 5 Dhyani Buddhas is the seed syllable of your Yidam. For instance, if you're practicing Vajrasattva or Guru Yoga, their seed syllable is Hom. So when you recite Om Hom Soha, you visualize the heart chakra seed syllable as Hom, and it goes to your crown, rushes to your crown. If your Yidam is Amitabha, but there is a yellow Jambhala Sadhana today, what should I visualize? Visualize a red say at my heart, and I recite Om Ahum Soha. Red light rushes out from my crown opening 3 times. If your Yidam is yellow Jambhala, then at your heart chakra, it's a Chen seed syllable, a yellow seed syllable. And when you recite Om Ahom Soha, yellow light rushes from the seed syllable to your crown chakra outwards. 同修的时候，那你还是以白色的吽字为主哦。But if you are still at beginning stage, you can visualize a white home radiating light upwards through your crown opening to invoke the 5 Dhyani Buddhas. So if you plan to practice Yellow Jambla Siddham Yoga, you need to be able to visualize very clearly the 5 Dhyani Buddhas and look at their images often in your daily practice. And each Buddha, they appear in the vast expanse of space above Yellow Jambla, and each Buddha emits 5 beams of light to this one problem. A lot of people have questions. Which does that mean each Buddha emits a beam of light corresponding to them, or does each Buddha emit 5 beams of light each? So I consulted the Ayushmats, the elders, and they said that actually it should be Vairocana releasing white light, Amitabha releasing red light, Amoga Siddhi Buddha radiating green light, Akshobhya Buddha radiating blue light, Ranasambhava Buddha radiating yellow light. But if you want to visualize each one of them radiating 5 beams of colored light, it's also not wrong. And they empower yellow Jambla. And people have questions. Does light bless yellow Jambla's whole body, or does the light only bless his foot? If you have ever gone to Seattle and receive more things from Grandmaster, some people, if they have a headache, they'll ask Grandmaster to bless their head. If their hand is hurting, they'll ask Grandmaster to bless their hand. Some people even raise their foot to bless their feet.
So there was a disciple who had a tumor at the neck, and then after Grandmaster gave more thing, the tumor disappeared. So actually, what does this tell us? It means that if your neck has a problem, Grandmaster doesn't have to touch your neck. It can he the because sometimes different parts of your body are connected. So when Grandmaster gives you more thing by placing his hand on your crown, you can visualize um, Grandmaster blessing that part or the light blessing that part. But it doesn't have to be so specific that Grandmaster touches the exact part of the body that's hurting. So when we visualize the five Buddhas empowering, blessing yellow Jambhala, they bless his whole body. And at this time, we recite the mantra Om Hom Jin Shi Pa 3 times. But if you have more time, you can recite more. Because Grandmaster has also reviewed a key, which is to empower yourself. So the five Dhyani Buddhas are not only empowering or blessing yellow Jambhala, but they're also blessing and empowering yourself. So this is actually one of the keys of practicing the yellow Jambhala Yidam Yoga Sadhana. So do you still think that the yellow Jambhala Yidam Yoga Sadhana is that simple? So when you practice the yellow Jambhala Yidam Yoga, you actually get blessing from the five Buddhas, the five Dhyani Buddhas. So you're benefiting a lot. So when the pain in his right big toe subsides, the yellow Jambhala, his face breaks into a radiant smile, and the treasure-spouting mongoose opens its mouth and spews onto the mound of rice, which transforms into a mountain of gold, like this adorable treasure-spouting mongoose, spewing out whatever you are wishing for. And then after that, you can do the concluding sequence, the ending sequence of the Sadhana. When we recite 108 times of the mantra, 上升于北方天的虚空之中，一切清安舒适，这里就是我路啊。Okay, you visualize yourself ascending with the spiraling smoke at buoyant ease and very comfortable. And then when you exit from samadhi, there is a recite praise, and we need to recite it. And then you do the merit dedication, and there's also another verse which mentions, "May I become a Dharma protector and ascend the northern heaven." So you're following yellow Jambhala to heaven, entering the holy realm through worship, praise, and offerings, attaining great wealth and eternal abundance, then bestowing Dharma treasures on all beings. So when you receive wealth, remember to give back to sentient beings. When you see this merit dedication, it means that in the future you go to this northern heaven. But if you say, I don't want to go there, I want to go to Mahatun Lotus Ponds, is there a clash or conflict? No. Later, I will reveal to everyone. So, but I will for sure. So, if you practice this Dharma, you can ascend to the heavens. But will it be a hindrance to you going to the Pure Lands? I will reveal the answer at the end of the class. Okay, the next part of the lesson is about keys to cultivating the Sadhana. I know you have the class notes, which were provided by Tribal School Online University, but I actually found other points which are not in the class notes. So it's normal or natural if you don't see the points that I'm sharing mentioned in the class materials. So there are two important points when practicing wealth deity sadhanas or Jambhala sadhanas. Number one, when offering to Jambhalas, you cannot be negligent. You need to prepare the offerings that they want. So for yellow Jambhala and black Jambhala in particular, you need to offer grape wine. And then you can also offer other offerings like fruits and biscuits and things like that. The key to practicing the yellow Jambhala Yidam Yoga Sadhana is the cause of giving blessings and protecting wealth.
To receive his wealth, you must first do the things that he 你 wants 要 you to 得到 do. 这个福，要得到这 To 个财， receive this 你一定要 fortune 做他想要 blessing or 做。 this 他要你 wealth, 做什 you 么 need 呢？ to do what 他 he 要 wants 你 you to do, 做 which 布 is 施。 to give. 布施一般来讲是讲 And there 财 are three 施、 kinds of 法 giving, which 施、 is 无 the 畏 giving 施。 of 在诗人 material 的新书里面，山岭 resources, the 上 giving of 凡事的 dharma, 小 and the 叮咛， giving of 这篇文 fearlessness. 章解忧的 In 小 book 公主思想提 303 到，我 by 觉得它 Grandmaster, 很简洁，很直接，或者 Grandmaster 是很 Guru 给你们参 explained these 考。 three 财施 types 是以 of 财 giving. 力去帮助众生， 法 The 施是 giving 以 of wealth 佛 is to 法布 use your 施众 wealth to 生， help 无 sentient 畏 beings. 施 The 就是 giving of 说 dharma is 言 to 轻平等的 give 施 dharma to 舍。 sentient 其实 beings, 这里 and the 面 giving of 我所补 fearlessness 充的就是他的 is 财 the 施。很多 equal 人觉得这个 giving 财啊， to 应该是 whether 指金钱， karmic 对不对？ creditors, karmic 其实 enemies, 在 or 佛法的 those 定 who 义 are 里 close 面， to 它 you. 并没有 You 局 give 限于 equally 金 to them. 钱，它甚至把你的 So 身体 for the 当成 giving 是 of wealth, it's not 财产 limited 之 to 一 just 哦。 money, 你不要只 but 想 it 这 can 个这 actually also 个这 include 个 your body as a 钱才 form 是 of 财，你的 as a 身 kind 体 of 也是你的 resource. 财哦。你 So 用 your 你的 body 身 is 体 also 去 your 布 wealth, 施，去 and 帮 you are 助，也 using 是一种 your 财 body 施。 to help sentient 然 beings. 后 This 你 is 要做 also a 财 kind of 施，要 material 做 giving. 法施，要做无 When you're 畏施， giving dharma or 哪里是最 fearlessness, 好？有没有 what's 人 the 想过？ best? Have you ever thought 最 where's 好的地 the 方 best 是在 place? 道场。 The 有没有 best 人 place 惊 is the 讶？为什么会 cultivation 在道 venue. 场？ Are you 因为你在 surprised? 道场啊， Because at a 你就要 cultivation 学 venue, 会，你有 you need 钱 to 就出 learn 钱， to give money 没 if you have money. 钱是什 If you 么？ don't have 出力， money, 对不对？ give 有 your 钱出钱， energy 有 or your 力出 effort. 力，这两句话里面就是 These 财施了。 this 所以你到道场里 this 面做这些 adage 法务 is 啊， about 帮 material 忙做啊， giving. 这些都是财 So 施 when 来 you 的。 help 什么叫法施 volunteer 呢？ at 就是 cultivation 以佛 venues, 法 you are 来 already 布施 doing 众生。 these things. 然后你可 And 能 what 会 is the 说， giving of 我 Dharma? 年 It's 纪这么大 giving 了，我没有办 Dharma 法 to 像年 sentient 轻人 beings. 记得多那么多 You 的 might 佛 think 法，我 I'm 怎么样 already 做 so 我的 old, 佛 I 法布 cannot 施呢？ remember so 其 many 实这 so 法 many 施不一定是用嘴巴来讲 facts 的， about Dharma. 它有 How 时候 can 是靠 I 你的 give 行为 Dharma 来 to other 讲的。 people? 你知道 Sometimes it's 很多 not 人不喜欢去 through 道场的 speech, 原因 it 是 can 什 be 么 through your 吗？ actions. 他 Do 明 you know 明是 why 很 many 小气的 people 啊， don't like 或 to 者 go 明 to 明是 cultivation 不能 venues? 忍受人家对他 They 无 are 语的， very 可是你去 petty 到 or they 道场， cannot 你要 tolerate 学会 other people 忍辱，对 scolding 不对？ them. But when 当 you 人 go 家 to a 看到 cultivation 你 venue, 能 you have 接 to 受 learn 这一 patient 种 endurance 不 or 不公 forbearance. 平、不平等的对 And 待，所以 when 你是 other 保持 people 很 treat you 慈 with 悲、很柔 disrespect 和的心 or 态，这不就是一 you 个 still 最 need to 好的法 maintain a 师 very 吗？ gentle attitude, 其实这 then 个观 isn't 点我 this 是 the 可以 best 理解 form 你 of 们 Dharma 的 giving? 哦，你们知道吗？好像我们虽然 Um, 我们出了家 for 后啊，我们去到 example, 外面，我们 monastics, 明明有 we have 自己喜 renounced 欢 the 的东西， world. 不喜欢的东 There are 西， things that 我 we 们就要 like and 笑 things 着 that we 说 don't like. 没关系，对不 We 对？ need 要 to 发脾 smile and 气，你要想 say, 想看，自己是出 never 家人，mind. 不可以发脾气。 And you need to remember 所以 that 道 as a 场的作 monastic, 用 you 就是这 cannot 样 lose 啊， your temper. 你明明在 So 外面 this 是 is the 不能 purpose 忍 of 的，可是到了 cultivation 道场你 venues. 要忍，其 When 实 you 跟 are 我们 outside of 出 a 家人一样，cultivation 有时 venue, 我们也不 usually you're 想 not 忍，好 able 不 to 好？ restrain yourself, 可是 but 因为 then at a 这 cultivation 个身 venue, 份的关 you 系，我 have 们 no 做自己 choice 你们最 but to 喜欢的 restrain 样子。yourself. 所以你们去了道场，你们 So 也是这 at a 样啊。 cultivation venue, 你想想 it's 看， the 你在外面有 same 办法做这些 when 吗？你不 you're 会啊。我出钱， outside. 我就是老板，我为什么要受你的气， You 对不 might 对？ think, if 所 I 以 give 真的 money, 要 I'm the 修行， boss. Why 也 do 是要 I 去 need to 道场，不 endure? 管道场让你 But at a 心里面 cultivation 多不 venue, 舒 it's 服， different. No matter 你要 how 明白那个 uncomfortable 环境 and 就是 you're 让你 made to 修行的 feel, you 地方 have 啊。 to realize 所以 that it's 维 an 摩诘 environment that 讲了 is 一句 conducive 话： to cultivation. 只要你能在道场修 So at a 行， cultivation 何 venue, if you 处 can 不是 cultivate, 道场？明白 then 吗？因为你不 where 需 is 要 not a 道场 cultivation 这种 venue? 外向的这 Do you 个约 understand? 束，让你 Because you 表 don't 现 need the 像 outer 修 form 行 of 者 a 这种心态。 cultivation venue 所 to 以 make 也 you 跟我们 behave 出 like 家 a 众一样， cultivator. 不会因 So 为 it's like 穿 a 了个喇嘛 monastic. 装 It's 后，
not because you're wearing the Lama uniform and then you become a monastic. Even if you're not wearing a Lama robes, you know that you are a monastic. You're not bound or affected by your outer form or appearance. But before you learn this, you have to go to a cultivation venue and practice. What about the giving of fearlessness? 这个工作可能你平时家里没有做的，洗厕所啊， Maybe 或 you don't 者 wash toilets at 帮人 home 啊、招待人啊，你可能没有做的， or 可是你来到这里，你要学 receive 会无畏 guests 式， at 就是说没有任何 at home. 的 But when you are at a 想法， cultivation 比如 venue, 说 you have to 我只 learn 要 to 招 do 待 the things 年 that you might 轻 not 的 normally do. 我只要做干净的 You 工作 cannot 不要不 just 是， do 假 the 如你 things 的 that you 你 like 的 to 能力可以 do, 做到，你就去做哦， but if it's within your capacity or ability, 这 you 个 would 就是 do 无 it. 畏式，这 This 个 is 懂 the 了吗？ giving of fearlessness. Do 你 you 要布 understand? 施，
You have to 三 give, 种方法。 and there are 3 kinds of giving. 然后没有钱的人怎么办？ What 师 about 尊说还有 people who 3种 don't 方 have 式非 money? 常重要。 There are 一 three 种要 kinds of 学 giving 布 that 施 are 施 also 物 very 遍 important. 施给 Number 恶鬼 one, 罗刹。 offer food 一 to 般来 hungry 讲，很多 ghosts 人以 and 为这个是 rakshasas. 寺庙做的这个五 Peop- 供 A 晚 lot of 课， people 其实都 think 不 that 是 this is like 啊。 the noon 这个 offering that 是 is 这个 done 这个需要 ritual 灌顶的 carried 哦。 out 你要 by 做这个法布 carried out 施， at 把 temples. 施物遍给恶鬼罗刹的 But 话， 你需要灌顶 there 去， you 我 can 们可 actually 以写 request 信 for an 给周委这个 empowerment from 各委会 Grandmaster 那 to do 你的 food 法 offering, 的名字要 either 写 from True Buddha 大 Foundation. 本金翅鸟是 And the name of 十 this 法， Dharma is 或者你可以讲简 the 易的 bestowing 是 of 鬼 food 神 to 法， Garudas, 或者你 or 写是甘露 simplified 水法，他们就知道 Sadhana 你要求这个了。而且你假如 of 有 bestowing 登录 nectar 中午 or 网 Amrita. 站的话，你可以 Or 直接 if you're 在 able 线 to 上申 enter 请。 True Buddha School 献了供养之 Administrative 后，他们就会 Network's 打印出 website, 来，放在师 you 尊 can 的 also 桌上 request 给师 for 尊 this 给你们要 remote 灌顶。 empowerment 这个是 online. 比较简单的事实法，不 And 是像 this is 那些 a 寺庙的 simple, 可能要 simplified 做 Sadhana 15到半个小时以上的， version, 不是。 which is 这个 different 事 from 实 the 法几 one 分钟之 at 内 the 就做完 temple, 了 which might take half an hour to 45 minutes. This 诶， can be 你 done 们假如有 within 兴 15趣要 minutes. 学的话，可以 And if you're interested 找 to 这 learn, 个 you can look 寺庙 for 的就是到你们附近道场的弘法人员，请他们教你这个， Dharma 这个是很简 propagators 单。 near 或者 you 去 to 这 teach 个 you, 做真佛异鬼经里面把这个找出来。 or you can look 然后 for 第二 it 个是 in 供 Grandmaster's 养斋 books. 是给僧人。 The 讲到 second 这一 point 个 is to offer 曾 food 经 or vegetarian 有 meals to 发生 monks. When we 过 talk 西 about 雅图 this 有发生 point, 过一 it 个 has 小 happened 趣 that 事哦。 at 有一个 um, 同 in 门 Seattle, 是找师 a 尊 disciple 问事， looked 然后他的 for 事情一 Grandmaster 直 for 没办法化 consultation, 解， and he 然后 was not 师尊就 able 跟他 to 说这 resolve 样 this 吧， problem. 你 Grandmaster 就把 said, 西雅图所有的出家众供养一 "Why 次。 don't you 然后这个 make 同 an 门 offering 就 to 跟 all 师尊 the 说， monks at 你都 Seattle 没有办 Temple?" 法解决的事情，难道这些外面的出家众能解决吗？ And the 然后 disciple 师尊就 said, 跟他 if 说， Grandmaster is not 不 able 止 to 他没有 resolve 办法解 this, 决，甚至 then 释迦牟尼佛自己本身也没有办法解决。 would all 所以 these 那时 monks 候 be 才 able 会 to 请木 resolve 犍 the 连为 problems? 了救他的母亲 And 先 Grandmaster 供 said, 养所有的出家 cited 众。 the story of Mujien 这个 Moggallana, 还记得我刚才 Mongol 有跟你们 Yayana, 说， who 为什 wanted to save 么 his mother, 黄财 and 神差一点 我 Shakyamuni 以 Buddha 为我选错 taught 本 him 尊 to 哦， offer to all 是因 the 为 Sangha. 我会跟 Why did 他 I 有 have 这 this 个 question 感应 about 的原因， whether I 第一 chose 是 a 因为 wrong 刚好我 Yidam? 很喜欢做这样的事情， Because 我很喜欢供养出家 I 众 like to 哦。你们 offer 可能不 food 知道了， to 不过你们 monks. 去西 Maybe 雅 you 图 don't 问 know, 那里的 but 出家众， if you 你 ask the 们就知 monks 道了 there, 哦。其 you would know 实为什么会有这个现象呢？是因为我 why 刚 was 出家 there 的时 this 候啊， phenomenon. When 我 I 在 just 西雅 became a 图 monk, 的时候， I was 有 at 人给 Seattle. 我 I 了 was 一 in 个很 Seattle. 大的供养， Someone gave me a 大 great 概 offering. 界定1000到2000之间 It 美 was 金。我 close 那时候 to 觉得自己 1,000 or 德不配 2,000 位哦， USD. 我就把这些 And 所 at 有 that 的 point in 供养 time, I felt 转 I was 换 not 成 worthy 每 or 一个出 deserving 家 of 人有 this 几位在那里， offering. 我就把他们 So, 分出去给这些所 based 有 on the 的出 number 家 of 众。 monks 哦，我那时候已 there 经是 at 上 that 师， time, 不是 I 法师，上 divided, 师。 at the time I was already a 然后那 master, 里 but at the 的 time 法 I 师非常的 distributed 感 it to 动，他 all the 说我 monks, 们 and 10 年 they 了， were 从 very 来没 moved. 有人这样供 In 养我 10 们。 years, 你 nobody 们要 had 知 made 道 such an 啊，offering 在 to 西 them. 雅图的 You 这 need 些 to 出家 know 众 that 啊，是很 at 少众人 Seattle, 供养他们的，因为 very 大家去 few 到那里 disciples 眼 make 中只 offerings 有 to 看到 them 师尊 because 啊， when they go to 眼中 Seattle, 只有 they 看到 only 上 see 师。 Grandmaster 很 Lu 多 or 这些出 Guru. 家众啊，他们的这 So a 个 lot of the 有 monks 时我很 there, 为他们辛苦，为什么？他们的收 sometimes 入 I also 非 feel 常的 sorry 低， for them 而 because 且 they 他 have 们还要 very 供养师 limited 尊，他们还 income, 要 and they 报名 also 法 make offerings 会， to 他们还 Grandmaster, and they 要自己买 register for 贡 Dharma 品。 ceremonies, 我 and they 那时 buy 候知道他 offerings. 们的供养每 At 一个 that 月只 time 有， when 现在可 I 以讲，因为现在 knew 已经不是了啊，以前他们只有美 at 金 that 50块而 time 已耶， they only received 一个 50 月只 US 有美金 dollars
per month 而且for 他 their 们住了 income. 10年，竟 I 然没有 can say 吃 now 过小 because it's 肥羊。different 你 now. 们明白，你们也 And 听 in 过，10 years, 你们 they 去 had 了西 not 雅图的话，就 eaten 知道这 at 个地方是 a 什么。restaurant 快乐小 called 小羊这些改的，他们竟然没有吃过嘞。我那时候有一种 小肥羊, 觉得，怎 and 么 they could not afford 他 to 们 eat 在 there. 师尊 And 的 I 这 felt 里，竟然没有人 that 照顾他们啊，你懂 they 吗？ were at 所以以后 grandma's 你们 place, 去 but 到西雅图可以这样 there 试， wasn't anyone 不 taking 不 care of 要 them. 就是多多 So 关照他们，
When you go to 很大的功 Seattle, you 德。你 can 只要有供 make 养出 offerings to 家 them. 众，它 As 可以 long as you 帮 make 你得到很 offerings to 大 your 的福 monks, 报 it 啊。can help you to 然后第 accumulate 三 great 点可 merit. 能就很多莫名其妙了。师尊在这 The 里 third 讲，你要 point, 学会，你进来没有钱，对 learn 吗？不要 properly 紧，the 你要 Sadhana 学 of 会布 Yellow 施给 Jambhala. 食物给恶鬼罗刹。So 还记得我 Grandmaster 刚才 says 跟 if 你 you don't 们 have 说吗？ money, 夜 you make 叉跟 offerings 罗 to hungry 刹，他 ghosts 们本 and 来是害人的、刺 Rakshasas 人的，可是为什么他 and 们现在不刺 monks. 人呢？So 因为佛陀有教我 remember 们 I 怎样 mentioned 把 that 食物 Rakshasas 变给他 eat 们。 humans. 你不要担 So 心 why 自 do 己 they 的 not 功 eat 力不够， humans 变不 now? 出来 Because 啊！不要担心，因为是释迦牟 of the 尼 Buddha's 佛， compassion, he 他 taught this 帮我 Dharma 们 and 背书。他说，未 people 来 make 他会让 offerings 他的 to 佛弟子 Rakshasas so that 做这个 they 法 don't have to 供 eat 养给他， humans. 只要你照着做就好 So 了 you 哦。 don't 你 have 不 to 要去 worry that you're 想 not 太 able to 多哦。 transform 你不要 food 想自己 onto 是 you're 大 not 法 able to 师 carry 了，out the 要饱 Dharma 满 practice 所 properly. 有 You 的 need 恶 to 鬼，你不 be 要去想这个，照 a 着女 great 鬼来做就好 eminent 了。 monk to be able to 然 actualize 后第 the 三 power 个， of 这个 this 是不用 practice. 钱的嘛，对 Just 吗？ do 你 it. 供养鬼神 Just 众哦。 do it as 然后你供 sincerely 养 and 在世 properly 间 as you 圣 can. 人，可能需要花一点钱了啊。然后第 So 三， to make 好好 offerings 学会 to 供养 monks, you 黄 might 财 need 神的仪 to 轨。 have a bit of money. 为什么 But 师尊要 the 强 third 调这一 point, 句？等下我们 properly 看到 learn the 最后就 ritual 明 of 白 the 了 yellow 啊。 Jambla. When we 因为 reach the 黄 end 财 of the 神的这一 lesson, you 句 will 对 know. 啊，本身就是一个供养 Because 来的。 the 虽然我 sadhana 们知 of 道 the 在 yellow 前期的 Jambala 时候我 is 们 in 有做 itself an 供养 offering. 法， We 可 know 事 that 实这一 although 句 at the 话并不是 beginning, 这不是在 in 那 the 一个供养法， front 它 sequence, 这句话是有深意的。 the beginning sequence of 好， the 你供 sadhana, 养鬼 there's 神 the 众 three 有 mandala 什么好 offering, 处呢？ but the 师 sadhana 尊把 itself is 的好处给你们 an 找出 offering 来啊。 sadhana. 师尊 I 说 found the 他 benefits 教 of 授简 practicing 易的 this 四十 dharma, 法啊。 我认 um, 为四十法的功用会有五大 which 利益。 are 第一， when you 你 learn 的 to 相 do 貌 the 可能会 offering 变成 sadhana, 慈悲端 you 庄， will, 就 number 是 one, 女 have a 的会 very 越来越美， compassionate 男的 and 会越来越 dignified 帅 appearance. 哦，不需要去 So 做 if 医 you're a 美 female, 啊， you become 不 very 需要去做 beautiful. 整 If you're 容。 a guy, you become 然后法 handsome. 力 You don't 会 have 一 to 直 go 会 for 增 plastic 强， surgery. 有鬼神 Number 助之 two, you will 哦。 increase in 你们不 Dharma 要觉 power 得， and you'll 哎呀， be 我要的 helped 法力是要 by 菩萨 ghosts 佛来 and 帮我， 我 spirits. 不要这些鬼神。 You don't 不 think 是 I 啊， want the five Dhyani 所有 Buddhas to 佛 help 菩 me. I 萨 don't 要 want to 做 be 事 helped 情 by 都是勒 ghosts 令 and 请鬼 spirits. 神来帮我们 Actually, 的 Buddhas and 哦。 Bodhisattvas, in order to help us, 命 they 力 actually 本来是 instruct 短寿 ghosts 的， and 你会慢慢 spirits 变成长 to 寿哦， carry 然后 out 会 certain 增 tasks 福 to help us. 安利，然后你的 Number 灾难会 three, 减少，因为这些鬼神众都会 you 保 would 护你 increase 哦。 in longevity 变 or 业， lifespan. 你的 Number 智慧会 4, 增长， you 辩才无 reduce 碍，这个是 there'll be 我 a 很需要 reduction 的 in 哦，因为我的口 disasters. 才都不会 Everything 好。 would be peaceful. Number 5, you would have increase in wisdom and 然后 unhindered 修黄财 eloquence. 神法的口 Eloquence. 诀，师尊讲是 The 福不 key 财 to 印很 practicing the 重 yellow 要， Jambhala 就 Yidam 是什 Yoga 么？你 Sadhana 要 is the 知 cause 道 of 做什 giving 么黄 blessings 财神 and 喜欢的 protecting 东 wealth. 西，他才能 You need to 赐福 know 给你哦。 what 本 Yellow 事是什么？ Jambhala likes 就 you to 是 do 黄 so 财 that 神的 he 本 will 事，他的 bestow 誓 you 愿 with 什 wealth. 么？其实 So 黄 you 财 need to 神的 know 誓愿很简单， his 他要 fundamental 帮助 intrinsic vow, 穷困的人， which is to 他 help 要 the 帮 people who 助 are 推 poor 广佛法。 and to 你 help 有照顾 propagate the 他 Dharma. 的 If 眷 you 属，他 are 当然开 able to 心了 take care 哦。 of his retinue, 仪 he's also 轨 very 很 happy. 重要，你看又 And 来 the 一次， sadhana is 为什 also 么一 very 直在强 important. 调这个仪轨 Why is 哦？ there a repeated emphasis on the ritual or 在 the 三摩 sadhana, 地 the 的时 practice 候啊， procedure? 你可以随黄财 During 神 samadhi, you can 慢 follow 慢的 Yellow 进入到 Jambala 北方天 to 庄，就是 gradually 去到他 ascend 的 into the 宫 northern 殿。 heaven, 你修这 enter 个 his 法以 palace. 后，不但可以得到大 And when 大 you 福，你 practice 可以 this 升 dharma, you 入 not 北 only 方 can 天， attain great 成为 blessings, you 天 can 宫之主 become 哦。 master of the celestial palace. 观想程序 And the sequence of 又重复一 visualization, 次，这个是在师 here 尊书 it's 上真 repeated. 佛法中法写的 It's 哦。 mentioned in 是 Grandmaster's 说， book. 先观想黄财 Grandmaster 神， says, first 再观 visualize 想五 Yellow 佛柱 Jambala 顶。 and the five 五佛 Buddhas 灌
above his crown. The five Buddhas bless, empower yellow Jambhala, and the pain and swelling in his right big toe subsides. The treasure-smelting mongoose opens its mouth and spews out gold, silver, money, treasures as which pile up like mountains. So only when there is a cause of giving blessings and protecting wealth can you be connected to yellow Jambhala, bestowing you with the fruit of blessings and wealth protection. So there is a connection between cause and effect. When we visualize the five Dhyani Buddhas blessing yellow Jambhala, this is you giving to yellow Jambhala.
So when you solve yellow Jambala's 其 problem, yellow 实我们 Jambala 要，rewards 其实 you 这个 with 已经 money. 回答了我刚才的第一个问题了。Masculine I joke that 多 you 闻 you 天 bright 王他本身是天色 he 神， joked that it's a 天 kind 色 of like 神是不 bribery, 会 but it's 生 just 病 like 的， um 他生病是故意的。为什么 so 呢？ yellow Jambala 让 is 你让他 intentionally 欠你人情， having this 欠你人情， pain 他才可 in his 以 right big 心安 toe 理得的给你钱 so 呢、 that 对不对？ he 你不 has 可以 to 随便 owe 的一 you 直给你， something 然后 so 你又 that 没有做什么事， he can 所以 bestow 他是 you 帮 with 助你 something. 欠 He 他一 can't 份 just 人 give you 情，就 without 是欠他， any 他欠你一 reason. 份人情，听得懂了吗？ He can't just 其实 give 我们可以直 you or 接 bestow you 进入 something 我 without 问你 any 答 reason. 的第一个 So 问题， that's why 为什么他自己没有办 um 法给自己灌顶？不是没有 what 办 so 法，而是故意的， we 这 go 是 back 他的 to the 慈 question 悲， one. 他要让 Why 你 is he not able 做 to 修这个 invoke the 法， five Gyani Buddhas 让 himself? 他 It's actually 欠 not 你这一 because 份 he's 人 not 情， able to, but it's out of his 听懂吗？ compassion. 他 He 让你 allows 欠， you to 不 plant 是 the 他让，我为 seed 什么每次讲， or 他让他自己欠你这份人 um 情，叫做因， the cause 为 of 了还 giving 这个因， blessings 他就 and 要一 protecting 吐老 wealth, 死给你这个财， and then 这个 he 就是因。 can 听到这个口 cause 诀了 his 吗？师尊 treasure 的 spouting 这个法 mongoose 本 to 身。 bestow you with wealth and wealth protection. 然后师尊说，修持王 And 财 number 神本尊 two, 法 Prime 相应者 Master 会去 mentioned 到天。 that 那 those 你们 who 说我不要去 attain 摸双莲 yogic 池， union in this practice can ascend to the northern 我 heaven. 们 Heaven. 我想想看呢、不要，本来是想把这个几点呢，What time is it now? 9点10分哦，还有 9, 20 10, 分。好了，不要 20 浪 more 费 minutes. 时间。本来是 Okay, 想 let's 让 not 你 waste 们自 time. I 己自由 wanted 发 to 挥，不过你 let 们可以等一 you 下，我担心等一下 say 会 the 有其 answers 他问 yourself, 题，我 but 们 I'm 直接 afraid 公 there 布 might be 答 other 案了哦。questions, so let me just review the answer directly. 第一个是 And the 所有的 first 本 question, 尊本是行者的佛性 the 本 first 化， point is that 什么意 all 思呢？ Yidams 你们 originally 一定会很 manifest 担心 from 说，我们这次正统密法 practitioners' 只 Buddha 讲 nature. 到8个本尊，万一你 You, 们 you 修 might 的本尊 wonder, 法是没有在8 True 个 Buddha 本尊怎 Tantric 么办？ Dharma 我们怎 to 么知 only 道它的 covers 口 the 诀？ eight principal Yidam deities. So 是 if 不 my 是？ Yidam falls 你们 outside 要 of these 明白 eight, 啊， how would I 不 know there 管 are 你 secret 修哪一个本 keys? 尊， You need 他 to 们的 understand 目 that no 的 matter 只有一 which 个， 什 Yidam's 么目的 yoga 呢？ you practice, 是要 they 让 only have 你 one 找 aim, 到 which 本 is 来的 to 面目， help you find 要 your 让你 original 证 face, 悟空性。 to realize 这 shunyata 个 or 是所有 emptiness. 本尊法， This 最 is 后他们都希望 the 你达到 ultimate 的。 aim of 你 all 为什 Yidam 么会 yoga 选这个本尊 Siddhanas. 呢？是 Why 因 would you 为 choose 你 this 跟他的 Yidam? 因缘正 Because you 接 have 近， a karmic 所以他 connection 可 or 以 a 靠 strong 着这个 affinity 因 with 缘 this 让你 Yidam. 明 So 白 this 这 Yidam 个 is 最终 able, 的目 through this 的。 connection, to help you understand this 你 ultimate 们知道 aim or 佛 purpose. 有多少个名 You 字， do you 就 know 有 how 多 many 少种 names 因缘可以成 Buddhas 佛， have? 是不是？ So 所以虽然这个本尊法，王财本尊法 there 口 are 诀是这 equally 个， a great 难 number 道 of 这个 ways 口 for 诀 a 不能拿 person 来 to 相 become 应其 Buddha. 他的护法吗？其他的 Does 本 it 尊 mean 吗？ that you will not be 可以 able 的。 to attain yogic 8大 union with 本 other 尊 Dharma 虽然每一个 protectors? 本尊自己 So 都有口 although 诀， each 可 Yidam 是 of 那是 the 因 eight 为 principal 你 Yidam 修这 deities 个 have 本 their 尊 own 的 keys, 心，还有你的因 but 缘和 because of 他 your 很 heart 接 and 近， your karmic 所以 connection with this 你这个 deity, 口诀就更容易跟他相应 so 了。 it's easier for you to 不要 attain 觉得 yogic 说 union with 我不 this 要修 particular 黄财 Yidam. 神，因 So 为 don't 以后 think 有 I 人 don't 问 want to 我你的 practice 本尊 yellow 是谁的时 Jamblas 候， Yidam 我讲 yoga 我是修黄财神，你 because 们讲 if somebody 咦 asks me 铜臭味， who's your Yidam, and 你 I 们 say 都是爱 Yellow 钱 Jambla, then 的， they 不 might 像 laugh 我 at me 们， and 我们是 say, 修 "Oh, 清 you 净 love 的莲 money. 花童 Oh, 子， we 我们 cultivate 是 the 视 pure 钱财如粪土的 Dharma 呢。 of Hama Kumaras and 其 view 实 money 我也是 as 视 like 钱财如粪土 manure." 啊，可是我还是对 But 本往财神有这个感应啊，是不 but I 是？ still 不 have 是的，你要 so 明白， don't 刚 think that 好 way. 里 You 面你有跟他很接 um 近的， happen to 不要以 have 为 a 是我的身 connection 材 with 跟他 Yellow 接近 Jambla. 哦。假如 Not 是因为 because you 身材 have 跟他 a 很接 figure 近 that 的话， looks 那 like 我跟 Yellow 很多 Jambla. 尊佛菩萨这身材都很接近， If 不 it's 是因 that, 为这 then 个， you 而是 may 你 have 的 the 形象。 figure that's similar to that of 接
many Buddhas and Bodhisattvas. It's not that, it's more like the nature or natural inclinations or dispositions of an Yidam. So I do have a karmic connection with yellow Jambhala, but I will not mention it here. The second point about city or accomplishment
don't think 还记 that 得 if 师 you 尊不 can 是 ascend to 有 the 三个 ascend to heaven, it 本 means you 尊 can't 吗？go to other 是 places 说以后 like Pure 他 Land. 走了之后，一 Grandmaster has 个会去 mentioned 到瑶池 before 金母 that 的瑶池仙 when 院， he passes into 第二个会 Nirvana, 去 he will 到 go to 阿 three 弥陀佛 places. 的极乐世 Um, 界，第 Golden 三个 Mother's 会去到 place, 地狱的 Amitabha's 翠 Pure 微 Land, 净土。and the Pure Land 所 of 以不要 Kisigarbha 以为你 Bodhisattva, 只有 Twiwei, 一个的你 um, 只会去一个地方。 Singtu. 假如 So 你 don't think that there's 上 only one 师相 you 应法， going to 白 one 白 place. 说，你 If you 假 have 如本 attained 尊法 a 可以跟 yogic 黄 union 财神 in 相 Guru 应的 Yoga, 话，你上师相应法肯定是相应的，对不对？所以 if 你 you are 也有 able to 因 attain 缘 yogic 可以去 union 到 in 魔 Yellow 方里 Jambhala 面。 Yidam Yoga, then you 到时候 definitely 你可以 are 分 able 两 to 个 attain 一 yogic 个去 union in 本 Guru 尊那 Yoga. 里，一个去魔方 So 莲池。假 one 如 of 你 you 还 can 修护 go, one 法 of 的话，your 你护 emanations 法 can 也 go 有 to 净 your 土的 Guru 话，你 space 也可以 or 去那里 can 啊。 go to the Pure Land of your 所以 Yidam 不 or 要 to 以 the 为 Pure 黄 Land 财 of 神 your 只是 Dharma 去 protector. 骗你都不要， So do 不 not think 是， that 是因为你喜欢 um, 做这样的事，所以你也希望 you will 就 not 算 be able to 你 go to the Pure 成 Land 就 if 之 you 后，你还 cultivate 去 Yellow 继续 Jambala 做这样 Sadhana. 的事，可是你是解脱的 So 哦， it's 你是 because 最 you 出世 enjoy 间 doing 的 the things 哦。 of your Yidam, 所以大家清楚这个答案了吗？ even though you have reached 好，恭喜 accomplishment, 大 but you 家 enjoy. 圆满学习。 So congratulations to everyone for the perfect completion of learning. 好，我交给主持人了。 And let me hand the baton back to the host. 非常非常感谢莲的上 A 师 great 生 thank 动又 you 有趣的教 to 学， Master 我 Lian 们大 Lai 家 for 都 his 收获满满，非常非 invigorating 常的感 class. 恩。 We are all richly 接下来 rewarded 是 and 事 very 已解 grateful. 惑的环 And now 节， let's move on 我 to 们 the 有 question and 请辅 answer 导员 segment of the 把我们 class. 今天 Let's 的疑 invite 问 our 发 counselors 上 to help 来。 share 再 the 来也恭 questions on 请我 screen. 们的授课 And 导 let's 师 invite 莲 our 恩 teaching 上师 master, 来 Master Lian 为 Lai, 学 to 员们 answer the 做 questions 解答 for students. 啊。好，第一个问题，请 Okay, 问上 first 师， question. 修法时，When 那个 practicing 盘子上面呢插上3支香，那坛城的香也 When, 要 when practicing the 要 Dharma, 上 we need 香 to 吗？ prepare 3谢 sticks 谢 of 上师。 incense and put it on the 要的， rice 因为 plate 你 of rice. 坛 Do 城 we 上 still need to 香 offer 是为 incense 了 at our 供 altar? 养坛城上的诸尊佛 Yes, 菩 you 萨。 still need to, because when you offer incense at your altar, you're making an offering 是 to 的， the 好的， Buddhas and 谢谢上 Bodhisattvas 师。 at your altar. 那就是在上法座之前，也记得把密盘 So 上的香也 that 要 means 点 that 上。 before 第二个 you 问题，请问上 get 师， ready to 修 practice 其他的 sadhana, 本 before 尊 that you have 法， to offer 是不 incense 是 to 也 both 是 Yellow 一 Jambala 个 as 供 well 养 as 呢？ to the 其 Buddhas and 实 Bodhisattvas at your 我 shrine? 告诉你们， Okay, second question 你们 is, 修 if 任 you 何 are 的法， practicing 只要你还是在四部 other 上 Yidam 面， yogas, 都 are 是 they 供养法。 also 什么意思呢？ offering? 师尊讲你在 Um, 修密法的时候， answer 你要 from 经历 Master 3个 Lian 过程：四部、 when, 行部跟瑜伽部。你刚开始修法的时候，你是不 okay, 会 when 感觉到 practicing Tantric 它 Dharma, you 跟 have to 你 go 之 through 间有一种亲 Kriya 密的关系， Tantra 变成 and 什么？ Charya Tantra, 变成你所做的 um, 东西都是属于一种供养。 different 等到 stages. 你可以跟 So 它 when 产 you're 生 practicing 感 Yidam 应接 yogas, 触 they 的 are 时候， all 你本身 offerings. 就变成是行部，就是 So 属于一种 when 加持 you 法。 only when you attain 所以修 union 其他 with your 本尊法 idam, 是不是也 then 是 it 一个供 becomes 养呢？ singbu. I 应 think 该 that's 是， action 可 tantra. 是没有黄财 So 神讲的那么直接，这样而已啊。是的，谢谢上师。修其他的本尊也是供养法。第三个 so 问题，请问上师， yeah, you 我 have 们能知 first 道 there's 自己 Kriya 和哪 Tantra, 尊 then 菩萨有 action 缘呢？ tantra or performance tantra, also 你 known 们 as 问到 Charya 我最 Tantra, 怕的 and then 问 there's 题了。 Yoga Tantra. So 为 you 什么呢？因为 only 我 when 知 you 道莲心 attain 上 yogic 师在 union 第 with 一 Kriya 节、第二 Tantra, 节都有讲 also 他的 known as 观点。 action tantra, 他 then you 很 can 实在 progress to 哦，他把你们 Charya 的水 Tantra, 准都提 performance 升 tantra, 哦，他 where 要求 you're 更 already 严 one 格。 with your idam. 所 Okay, next 以，question. 假如有我在回答这个问题的话，就变 How do 成 you 第二 know 种 whether 的 you 观 have 点哦。an 我 affinity 的 with 想法是这 a 样的啊。 particular 我有问过 bodhisattva? 师尊这一个 I have 话哦， asked 我先从师尊 Grandmaster 回答我这句话 before, 来回 and let 答你这句 me 话。 use 我问 Grandmaster's 师尊， response to answer 我 your 为什么 question. 那 I 时候会 asked 问师这个 Grandmaster, 问题呢？刚好 why 跟 did 你 I 们 ask 讲的一样， Grandmaster? 我那时候有点 It's 疑 just 惑， like 我是不是 what 选错了 you're, 本 I 尊？ had
I had a doubt in my mind. Did I choose the wrong Yidam? I felt this impulse to change my Yidam. Before practicing yellow Jambhala Yidam yoga, I already have an Yidam. But that feeling of yogic union or interaction was not
as intense or strong as when I practiced Yellow Jambla's Yidam Yoga Sadhana, which was very strong. So I felt doubt. What happened? So I asked Grandmaster. I asked him two questions. The first one was, is it possible for a practitioner to have more than one Yidam? Grandmaster said yes. The second question I asked Grandmaster was, when we choose our Yidam, will the Yidam also be choosing us? And Grandmaster said yes. So how do you know whether you have an affinity with the Bodhisattva? Actually, they have appeared very early on. But why didn't you discover your affinity with them before? Because you have a problem of choosing. A lot of people say, I don't want to choose this particular deity because this deity doesn't have that majestic appearance or that aura. Actually, it has nothing to do with the Yidam Sadhana you're practicing. When we reach part 10 of the course of chapter 1, I will share with you then. Can I ask, do you think your accomplishment has a connection with your Yidam's accomplishment? A lot of people think I want to be accomplished and in the sadhana of a very unique deity. For example, I don't want to practice the sadhana of Yellow Jambla because it means I'm limited to going to heaven. I want to practice the Dharma of a Dharma Buddha so that I can go to a higher place. But do you know the vow or aspiration of a Dharma Adi Buddha or the primordial Buddha and how he feels towards sentient beings? You need to choose one. It's like the Yidam deity is always waving his or her hand at you every day, but you pretend you can't see. But it's because you yourself are not able to understand that he or she is your Yidam. You must realize that you will not choose the wrong deity. You certainly will not choose the wrong Yidam. Thank you, Master, for your response. Let me add on, make an additional point. Number one, generally speaking, you will be very surprised. The Yidam's appearance will look very much like you and have the similar aura, and you might behave in a way similar to your Yidam. And Grandmaster has shared this is one of the keys when he helps disciples to choose their Yidam. Thank you, Master. Your facial, your appearance and your aura is similar to that of your Yidam. The next question, every time we practice the Yellow Jambala Sadhana, do we have to change to new money and new rice? Master Yanlai replies, if you have the ability, then do so. But if you are not able to, it's also okay. If it's a key point, then it would be mentioned in the Sadhana. If we use that particular plate, we don't need to change to another plate because that's his mandala. For money, is there new money or old money? Rice grains, if you find that the rice is a little dirty, well, because rice sometimes it might grow certain pests, so you might need to change it because it's a kind of food item. Okay, thank you, Master. Are there other questions? Yes, another question. If one has two Yidams, can they practice both their sadhanas at the same time or separately cultivate until reaching yogic union? Okay, I will respond to this question at part 10 of chapter 1, but
I'll 在新 share 加坡 the 讲的就 answer 是 here. kia 树哦，怕树，If you have two idioms, 好，in 怕树多 Singapore 一 we 个 have 没有 a 响 phrase 应，至少 called 还有一个 kiasu, backup，which 还 is 有一个 afraid 后 to, 补。which means 其 afraid 实这 to 个想 lose. 法是不对 So 的，it's sort of 你要 like 明白啊。if you 师 are not 尊一 able 直 to 强 attain 调 yogic 一 union 尊 with 相 one, 应，尊 then 尊 you 相 still 应。have another 其实这 backup. 句话 But 听 actually, 起 this 来好 kind of 像很 thinking 神 is 奇， wrong 其实一 because 点都不 if you're 神 able 奇。为 to 什么？achieve 因为 yogic 你 union 要 with 跟 one 祖 deity, 尊 you 相应 can 的 achieve 第一个 yogic 口诀 union 是 with 什么？all deities. 你的身口 So 意 what 一 is 定要 the 跟他一样 key? 清净嘛。既然 Because 你可 the 以 key 跟你 to 的 yogic 本 union 尊 is to 相应 have 的 the 话， purity of 你用 body, 同 speech, and 样的 mind, 方式，当然也可以 same 跟其 as 他 your 的诸尊 deity. 相应啊，So if 听 you're 懂吗？able 不 to 需 attain yogic 要 union with one, 为 you 了 can 怕输 attain 哦，为 yogic 了 union 我 with 讲这个怕 other 输，他 deities. 们翻译 So 的，你 don't 听得懂 be 吗？就是不 don't be 想 afraid 落 to 于人 lose. 家 Don't be 的尾巴 cashew 哦，一 and 直要在 think 前 that you 面 need 跑 to 第一，have 不需要 a 的哦，reserve 因为你 idam, 要明白，做 a 同 backup 样的，idam 就 in 好像 order 你念那 to 个 attain 往 success in 生 your 咒，practice. 你不要说哦，我 It's 念 like 这 when you 个阿 recite 弥 the 陀佛 rebirth 往生咒， mantra, 力量好像不够，我再加一个其他的咒，不需 you 要的 feel 哦，that there's 因为 not 你们 enough 用的 power, 方 so 式、I need 用的 to add 技 on 巧都 another 是一 mantra. 样的，只是 You don't 那个 have to 法 because the 根据你的 technique 因缘，根据你 is 跟 you'll 他 be using the 的 same technique, 的 but 那 the 个。那个你喜欢的方式来展现出那个力量而已，不可以说我念这个往生咒力量更强，我念那个往生咒力量更强，you 不是 can 这样 you 的，should 而是 it's 这个 not 咒跟你本身 it's 的 not 因缘 about 比较深，you 然后 reciting 你 one 可以用同样的 mantra 技巧， not 因为这 having 个 power 咒 and you 得 need 到 to 的这 recite 个 another 功德是 mantra, it 一 has 模 greater 一样 power, 的哦。but it's more 好，of 可以 you 吗？ having greater affinity with one 谢谢 mantra 上师。over another mantra. 老师有问题，请问上 Okay, 师，another question. 我很疑惑，八大 I 本身也没 am 有咬死 very 金木，perplexed. 可是 Why 如果一 is 直很 Gautam 持 Mother 续 not 在修，included in 马 the 上有前法， eight 偶尔也 principal 参与 Idam 了咬死金 deities? 木本尊法，也一直在修金刚心菩萨法和上师相应法。那本尊应 Because 该是莲 I 花童子呢，还是 continually 咬死金木，practice 还是需要在 the 八大本 incense 尊 well 里面 sadhana 选 and 择一尊 also 来做 sometimes 我们的 practice 本尊 Gautam 呢？Mother's Idam yoga 这个问 and 题 I've 本身 continually practiced Vajrasattva sadhana as ，OK， 我 well as 先一 Guru 个一个 yoga. 说。So 你 my 假如 Idam 修 should 瑶 be 池瑶池 Amakumara, Gautam 又 Mother, 走音了，or do I still need 瑶池 to 金母 choose one 马 of 上 the 有 eight 前法，principal Idam 这个我 deities 们 as 不叫 one 本 as 尊 my 法，我们叫 deity? 芥末法啊。一般芥末法 So let me 是 clarify, 为 Master 了 Nilai 得 says, 到 let 这 me 个细 clarify. 根 So 怀 when you 珠的 practice 这个 Gautam 作用，Mother's 在我们的生 incense 活 well 中。sadhana, 你假如 this is 真的 not 要 called 与 Idam 瑶池 yoga. 金 This 母 is a 做你 karma 的本尊 sadhana 法的话， because you are 你 using 真 it 的 for 就 a 是本 particular 尊法，而 purpose 不 of 是加 increasing 上 well. 芥末法的一种。So 不是，你不可以说我要顺便修本尊法，也要修 I 芥末 can't 法。一般来说，我们在修本尊法里面，practice Idam 你跟 yoga with 本 karma and 尊 sadhana 相应之后， because 你的一个念头 when 就是芥末 you 法了，不需要特别再修这个 you 马 don't 上 have 有 to 前法了 specially 哦。practice the instant 然后第二 wealth 个问题是，莲 sadhana 花童子 because 跟 if you attain 金 yogic 刚萨埵，union 这个 with 也是 you 你们的一 naturally 个误区。do it 你要明白啊， um, 你在修所有的法里面， when you 它 are 本 practicing 身 all 就已经包 sadhanas 含了金 they 刚心菩萨 include 法，还有莲花童子相应 vajrasattva's 法。它的差别 practice 在于哪里？and guru yoga in 差别 them 在于你 where's the 专注 difference 的中心点，你的 your 这个重点。比如说，我们修释迦 the 行的时 core 候，or 我 the 们中心是 axis 在 of 哪里？ your 我们是在金刚 practice 萨埵、金刚心菩萨 when 那 you're 里嘛，对 practicing 不 the four 对？preliminaries, it's 可 on 是 Vajrashita 里面有没有 Bodhisattva or 上师相应 Vajrasattva. 法？有，But is 就 that 是你 Guru 可以一 Yoga 拜 in 一 it? 拜，只不 Yes, 过你 you 没有把 recite 中心放在 Guru's 那里。heart 你 mantra 不可以 108 说我 times, 修 but 释 you're 迦 not 行里 placing 面 your 里 full 面没有上师 attention 相 or 应法。focus on 我看 Pama 我 Kumara. 看到那个上师相应啊，那个错字。你们不可以说没有上师 I 相 see 应 a 法，只不 typo 过 in 你那 the 时候的专 question. 注点不在于上师那里，因为你修释迦行 So 专 when 注 you're 点是在哪 practicing the 里？ four 是在 preliminaries, the 金刚心 focus 菩 is 萨 on 法。为什么呢？ Vajrashita 因为你 Bodhisattva 要把自 Vajrasattva 己的障碍消除， because you need to 把自己的 first 业障 clear 消 away 除。your 当你 hindrances
hindrances or karmic hindrances, and when they have been cleared, then you can enter into Guru Yoga. When you practice Guru Yoga, you have not forgotten or discarded Rajashira Bodhisattva or the four preliminaries. You have change the 3 times of Vajrasattva's mantra into 3 times, and you have
already 在修 spent a 上 lot of 思想 time 印法 on 的时候啊，你会在 Vajrasattva 用最短的 Sadhana, 时间跟金刚心 so 菩萨 you 可 will 以，be 对不对？able to 我们是在最后的3 片 merge 里面 into 用 one 最 with 短的时 Vajrasattva 间，in 我 the 们没有再 shortest 用 time. 21片，You 因 don't 为你 need 在做 21 释 times 迦 of the 行的时 100 候 syllable 啊，你已经 mantra 把这些基础 because you 的 have already 功 built the 夫已经做好了。foundation 所以你修上释 in 迦印法，your 这时 practice 候 of the 你的 four 专注点是在 preliminaries. 哪里？是在 So when you're 上慈 practicing Guru 相应， Yoga, 还 the 有 focus 禅 is 定当 on 中。所以当你已经上 samadhi 慈相应 and it's 有初步 on 相应的时候，你 yogi 进入 union 本 with 尊法的 Guru 时 and 候，on 请问有 samadhi. 把金刚心菩萨放在 So 上慈相应法 when you 去掉 practice 吗？ Guru 没 Yoga, 有啊，so 你 when you 只 practice 把 Yidam 重心 Yoga, have 点 you thrown 专 away 注在 Guru 本尊 Yoga 那里，and Vajrasattva 而且 Sadhana? 你是在 No, you 最 just 短 have 时间之 you have 内 only 跟上 changed your 师相应。focus 有没有发 on 现，在 your 修本 Yidam. 尊法的时候，观想师尊出来的时候，还有 You 没有 still 在念观 visualize 空？还有 Guru 没有观想师尊 Grandmaster 从月轮里 appearing. 面出现？Do you 没有嘛， visualize 对吗？ Grandmaster 为什 appearing from 么？因 Moondisk? 为你修 And 本尊法的话，基础上你 no, 应该在 because 最短时间 in the 之内，你 practice 可 of 以把 Yidam 师 Yoga, 尊才 you 从 can you 虚空 can 之 you 中 should already be able 生出 to 来，哦， visualize 就在 Grandmaster 虚空中 appearing 显现出 in 来，the 就 shortest 在你 time 最短 possible 时 in 间 the 之内跟 void, 他 in the 三 empty 光 space, 加倍，and 懂吗？你 visual 没有那么繁 blessing you 顿 with the three 的 lights. So you don't 完 need 结 to 了，不 go 是说它不 through 重要，a 而 lot 是你 of 在修上师相应法的时候，你 steps. 已经非 It's 常 not 熟 that 悉 he's 了。not important, 就 but 好像为 because 什 in 么 your 修 practice 法的 of 时候 Guru 每一个 Yoga, you 观 have 想要 already 做得 built 很 the 好，foundation of 因为 being 你 able 不 to 熟悉。visualize 可是 Guru 当你 very 在外 clearly. 面碰到障碍，比如说有灾 So 难，when you 你不会说 encounter 等一等，hindrances, 我先修前行，修完前行才修正 you 行， can't 来不及啊， outside or 灾难就发生 emergencies, 了，对不对？比如你看到 in 前面那 when 辆车 you're 撞向你的时候， encountering an 等一等， impending 我先修 disaster, 前 you can't 行， say, wait, hold on 来 a 不 moment, 及 let me 啊！你要在 practice the 最 front 短 sequence or 的 the 时间 beginning 之内，观 sequence 想师 of 尊出来啊， the 那时候 Sadhana 你 and 哪 then 里还 invoke 管你的月 the 轮在不 Buddhas 在 and 啊？对不对？ Bodhisattvas. 哪 At 里 that 还 point in 管你 time, 的 will you 种子 care 之 whether 在不 the 在？你要在 Moondisk 最短时间之 appears 内 or is 产 there 生出来 or 这个 the 这 C 个 syllable 这 exists? 个本尊，产 There's 生 no 这个 time 产 you 生出来这个主 need 尊啊，to you 听得懂 don't 没？have 这 to 个 go 说 through 法 the whole 懂吗？ visualization process. 所以这个问题 Are 本 you able 身 to 是 understand what I'm 问 trying 的 to 有 say? 问题 So 啊，它 this 问题 the 本 way 身就 this 是一个 question 问 is 题。asked is problematic in itself. The way this question is 好，asked 谢谢大 or 师。phrased. 哦，谢谢大家提问。今 Okay, 天 thank you 是以 everyone 直 for 播 your 环节 questions, 结 and 束了。that's the end of 非 our 常非 question 常 and 感 answer 谢课课 segment 老师 for 精湛 tonight. 的为我 We 们解 really 说，thank Master 也 Lian 感 Lai 谢灵 very 上 much 师 for 在 his great 留言区 explanation, 帮我们做 and 了重 also 点的输 um, 入。下星 Master 期我们 Lian 的课 He 程将要 for 进入第一章第 or 八 Dharma 节真佛 propagators 宗八大 for 本尊莲华生大士 typing 本 key 尊 points in the 宝。chat. 莲华生大士本 The 尊宝的 next 秘密 lesson will be about 是 Thomas 可以 Dhamma's Hidam Yoga 解决 Sadhana, 行者的罪业，and this 可以得 sadhana is 长寿，able 让我 to 们衣 help 食足 us 足，得大 clear away 福报， hindrances, 消除一 attain 切的诸 longevity, 灾九难，一切的横祸不 clear 发生， away 家运能 disasters, 够大吉祥，可 and 谓 there'll be 求 great 子得子，求 auspiciousness. 财得财。You 期待 can 大家一起来 gain the 上 things 课。that you're 接 wishing 下 for, 来 such as 我们 sons. 要 If 大 you 合 hope for 照，请 sons, 烧 daughters, if you 香， hope for 打开你 daughters, 的摄 great 像 wealth. 头，面 And at 向 the end of this 你的 class, 镜 let's 头， turn 露 on your 出 video 最美 camera 丽的微 so that we 笑。 can take a group 我将 photo. 会导数 Please 时间， put on your 大 most 概从 radiant 10 smile 倒数。and 目 let me 前我 count 们 down 线 from 上有 10. 目前有195 There are 人， currently 开始。 194 students 10、 on screen. 10, 9、 9, 8、 8, 7、 7, 6、 6, 5、 5, 4、 4, 3、3, 2、 2, 1。 1. 感谢上 Thank 师根本 you, 上师的加持，感谢在上 Grandmaster, 师 for all 精 your 彩的 great 授 blessing, 课，and 也 Master 感 Lai 谢 for 幕后 his 的辅导员 teaching, 和师 and 兄 all 师 the 姐们。 counselors and Dharma 更感谢 siblings, 今日课程， and 我 also 们有连儒教授师领导的英文翻译团队，连飞上 the 师领导 interpreters for 的 today's 印尼翻译 class, 团 the 队，更 Indonesian 感谢今日 interpreters 课 that 程的英 by 文 Master 发语 Lian 言 Fei, 连安法师
and also Dharma brother Tu Cheng for Indonesian interpretation. And thank you everyone for your participation in today's class. Our class will end here today, and let's invite our teaching master to say goodbye, bid farewell to everyone online. 上司有听到吗？
我在看大家的留言，有的已经回答的非 Master 常，Lian Lai is 大家都 looking at 谢谢。everybody's messages in the chat window. He feels that 谢谢上师。some people have already answered the questions very 我们今 perfectly 天的 in 课 the 程 chat, 到此结束，大 and 家再 our 会。我们 class 下周 ends 五一起上 here 课， today. 感恩大家。阿 We 弥陀 welcome everyone 佛。 to join us again next week 谢 for 谢 the 莲 next 来上 lesson. 师，精彩谢的谢联上课，合 Thank 上 you, 师，谢 Master 谢大 Lian 家，Lai. Thank you, 阿弥 everyone. 陀佛，阿弥陀佛。不客气。谢谢莲来上师。大家谢谢所有上师，谢谢师父，谢谢佛，感恩大家。阿弥陀下节课见啦。上师，我们爱你。谢谢连来上次，谢谢大家，谢谢阿弥陀上师佛。爱你，谢谢大家，谢谢上谢谢连达师，上师，没谢谢连达上错。师，谢谢连上师，谢谢上师，拜拜，非常感恩的上师，拜拜。拜拜，阿弥陀上佛。师。谢谢大家，谢谢大家。下周五耶，拜拜。大家晚安，谢谢，晚安。谢谢上师。谢谢。